أرسل رسوله رحمة للعالمين، شهيدا ومبشرا ونذيرا، وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. أما بعد، فقال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. صدق الله العظيم. Banmandum pujoe tapo keu Po teu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bak malam nyang sangat mulia nyoe, Allah mantong neubi keuseumpatan dan keuseuhatan keupada geutanyoe bandum, sehingga geutanyoe dapat tahadir u masjid nyang geutanyoe cintai nyoe dalam rangka geutanyoe mengikuti pengajian Tastafi bulanan nyang insya Allah malam nyoe akan disampaikan oleh Yang Mulia Abiya di Jeunieb atau pimpinan Dayah Ruhul Mudi. Salawat dan salam kepada junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pada al dan sahabat beliau sekalian, para alim ulama mutaqaddimin dan mutaakhirin. Ketakziman dan kemuliaan kepada Yang Mulia Abiya beserta rombongan, kemudian kepada seluruh para hadirin hadirat jamaah pengajian yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi malam nyoe, insya Allah, Abiya akan menyampaikan atau mengisi pengajian, kemudian nanti kita susuli dengan tanya jawab tentang hukum agama, bisa bertanya dengan secara langsung, kemudian bisa juga bertanya lewat SMS atau lewat WA di 085260719381. Kami ulangi, bisa bertanya lewat HP 085260719381. Untuk materi pengajian malam nyoe, berhubung geutanyoe ka tatamong dalam buleuen Rajab, maka jadwal kitab sebenarnya malam nyoe adalah kitab Hudhudi atau pelajaran tauhid. Maka berhubung geutanyoe ka tasambot buleuen Rajab menyangkut dengan peristiwa Isra dan Mi'raj Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka Abiya akan menyampaikan materi tentang kelebihan bulan Rajab atau Isra dan Mi'raj Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Untuk mempersingkat waktu, kepada Yang Mulia Abiya, kamoe silakan dengan segala hormat. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد نبيا ورسولا وعلى آله وصحبه ذوي العلوم والتقى. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وقال تعالى: يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر إن ذلك واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور. وقال تعالى: إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. وقال تعالى: قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. وقال تعالى: إن الصلاة لكبيرة إلا على الخاشعين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الصلاة عماد الدين، فقد أقامها فقد أقام الدين، ومن تركها فقد هدم الدين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الفرق بين المسلم والكفار ترك الصلاة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا سهم في الإسلام لمن لا صلاة له. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من ترك الصلاة عامدا فقد برئ ذمة محمد يوم القيامة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من نفسه وماله وولده ووالده والناس أجمعين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: بالعلم حياة الإسلام وبالجهل موت الإسلام. وقال علي بن طالب: ما نزل البلاء إلا بذنب ولا رفع البلاء إلا بتوبة. وقال الحكماء: حب الدنيا رأس كل خطيئة. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع وعمل لا يرفع ودعاء لا يسمع وقلب لا يخشع ونفس لا تشبع وعين لا تدمع برحمتك يا أرحم الراحمين. Puja-puji kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, dengan rahmat Allah nibak malam nyoe, dengan na maghfirah dan maunah Allah, sehingga kepada geutanyoe banmandum nyang ka berhadir nibak malam nyoe, bék tuwoe taniet iktikaf, karena nyoe taduek dalam rumoh Allah, tempat khusus untuk beribadah, ikhlas lillahi ta'ala. Kita di sini hanya menanti tentang kapan Allah Ta'ala memberi ridha. Alhamdulillah, Allah mantong neusayang kepada geutanyoe. Buktinya, Allah memberikan kesempatan kepada geutanyoe untuk terus-menerus tak bosan-bosan untuk memperhatikan jiwa geutanyoe, taperhatikan droe keudroe geutanyoe, artinya leumah nyata dalam udeb geutanyoe, leumah dalam pandangan mata dan até geutanyoe, tentang kondisi pribadi geutanyoe dan ahli keluarga geutanyoe. Adakah kita termasuk, masih termasuk, akan termasuk, ataupun lagi memasuki tentang orang-orang yang dipuja-puji oleh Allah? Ureuëng gét Nabi peugah teutap na dalam maunah Allah untuk bisa melangkah kepada arah yang lebih baik. Caranya tetap dengan cara droeneuh Allah. Han jeuet tuka ngon cara laén. "Wala tabdilu li sunnatillahi tabdila," kata Allah. Jadi tanyoe hamba dalam dunia nyoe hana pat kotak-katik agama nyoe. Hana pat lé geutanyoe protes. Geutanyoe hamba hanya bisa menerima perintah. "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Orang baik selalu ada kesempatan untuk belajar, yakni memahami agama. Setelah geutanyoe termasuk dalam ureuëng nyang jroh dalam pandangan Allah, neupuruh lé Allah lam kawan ureuëng jak beuet. Berarti meunyoe ka tajak lagée nyoe, nyoe tanyoe ka tadaftar droe dan Allah Taala ka geuteurimong. Meunan neupeugah dalam hadis, meunan bayangan nyang neugambarkan lé para mufassirin dan para ahli-ahli ilmu. Selanjutnya ijih na ék glah. Nyoe ka tajak, alhamdulillah ka tatamong. Tatamong ho dalam calon orang baik. Karena Allah Taala dua macam neupeugét makhluk dalam dunia nyoe. Nyoe tanyoe tapeugah golongan droe teuh, golongan gob ipeugah i gob. Tanyoe tapeugah golongan droe teuh. Manusia yang beriman ada dua macam, artinya yang mengakui dirinya beriman. Ureuëng Islam juga na dua macam. Islam gét, Islam jroh. Watée trok bak geutanyoe, peue keuh Islam nyan akan dipeujroh geutanyoe, ataupun geutanyoe han jroh deungon Islam. Artinya, meunyoe keuneuk gét geutanyoe dalam dunia nyoe melalui Islam, maka Allah Taala neusetel geutanyoe. Bacut-bacut Allah Taala neusetel geutanyoe sampai muphom teuh. Karena perintah Allah, "Udkhuluha fi silmi kaffah." Pahami Islam itu sampai kamu maklum dengan agamaku. Meunyoe hana, han sah udeb. Mangkiban cara ngat sah agama, beusah ilée taturi Allah. Kiban cara geutanyoe tapuja tapuji Allah, taseumbahyang taibadat kepada Allah, sedangkan geutanyoe belum mengenal tentang siapa Allah yang sebenarnya. Awwaluddin ma'rifatullah, dasar agama kenal Allah. Tak mengenal Allah, maka tak sah kamu mengakui dirimu orang beragama. Watée geutanyoe tapeugah droe taturi Allah, berarti sah na Islam bak geutanyoe. Karena nyan agama nyang na bak Allah. Inna dina indallahil Islam. Watée kana tanyoe judul Islam, maka Islam nyan berkembang dan tidak tergantung dengan ilmu. Walaupun banyak cara menuju dalam syurga, nyai tanyoe hana tameudawa. Le that cara tamong dalam syurga. Na ureuëng tamong dalam syurga deungon cara lagée nyoe, na geutamong dalam syurga deungon cara nyang laén, tapi Nabi na neupeugah, "Man aradad dunya bil ilmi wa man aradal akhirah bil ilmi." Seulamat tanyoe usaha dalam dunia nyoe, artinya geutanyoe seulamat dalam pandangan syariat. Peue nyang tapeubuet uroe nyoe beumeusyariat, artinya harus melalui agama. Untuk sampai ke syurga, untuk sampai pada hari kiamat juga mesti melalui dengan ilmu. Ilmu yang dimaksud cuma satu, yaitu ilmu yang Allah Taala turunkan melalui Jibril kepada Baginda Muhammad, ataupun ilmu yang neubri langsung lé Allah kepada Rasulullah melalui dengan hadis kudusi dan lain sebagainya. Keu geutanyoe gét, taulang bak that, ureuëng gét neubaik Nabi peugah, "Yufaqihu fiddin, may yuridillahu bihi khairan, yufaqihu fiddin." Kalau Allah masih merencanakan, siapa-siapa yang Allah Taala rencanakan, yang Allah Taala iradahkan, yang Allah Taala takdirkan untuk menjadi orang baik, maka orang itu akan selalu ada kesempatan, tidak pernah ada alasan. Hana takarang-karang geutanyoe. Artinya mudahlah urusan tanyoe. Meunyoe teungoh meukat, meulimpah beuhe teuh bak tatôb kidée. Meunyoe teungoh tajak u blang, tateungoh, takubah blang inan. Dan meunan cit ngon kegiatan-kegiatan nyang laén, geutanyoe siap untuk hadir pada tempat nyang neuridha lé Allah, nyang neugalak lé Allah, adalah bak tempat ilmu, yufaqihu fiddin. Untuk paham, ka tajak beuet. Ka teuntée gét, nyoe ka tajak beuet. Ka rôh tanyoe lam kawan ureuëng gét. Ka gét, nyan gét ngon hana gét na lom. Hana mungken meunan laju, eh? Jadi peue ban ka tameukat nyan kaya langsong. Han ku, ban tajak u blang tapula padi tateumabu jeuet koh laju. Han cit. Jadi na lom, meunyoe Allah Taala ka neupeurôh ilée lam kawan ureuëng gét, alhamdulillah. Man ék teuntée gét, nyan nyang peugét juga Allah. Kiban cara teumangat gét? Ha, seuteulah tanyoe tajak beuet, tajak meurunoe ileumé tauhid, tajak meurunoe ileumé tasawuf, tajak deungoe ileumé fiqah, akhirnya Nabi neupeugah, "Iza aradallahu bi abdin khairan." Kan ka beda cara peugah. Bunoe, "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Di saat geutanyoe ka fakeh, ka muphom deungon ata nyang tadeungoe-deungoe, selanjutnya taceurna lé geutanyoe deungon jiwa peurasaan, akhirnya lé geutanyoe tamong dalam bab selanjutnya nyang nyan ka geupeukhusus, "Iza aradallahu bi abdin." Bunoe man geukheun. Man nyan jeuet barang-barang kasoe. Tapi meunyoe ka abdin, ka geuakui lé Allah Taala, jih nyan, ureuëng nyan, makhluk nyan, tanyoe, ka nyoe hamba Allah. Berarti nyawöng nyang na bak tuboh tanyoe ka sah tanyoe ureuëng udeb. Sabab na manyét meujak-jak anggô. Al-jahlu. Ureuëng jahé nyan mautun qabla mautihi. Adak gohlom maté ka geuanggab maté. Sabab maté ngon udeb bak udeb agama bak tanyoe. Neupeugah lé Nabi, "Iza aradallahu bi abdin khairan, fabasaruhu ala qalbihi bi uyubin nafsih." Kalau Allah sudah menentukan kamu itu orang baik, seseorang itu benar-benar Allah Taala berikan kebajikan, artinya Allah masih mencalonkan diri geutanyoe salah satu daripada orang yang masuk dalam kategori ridha Allah, yakni mendapatkan nilai terbaik singoh uroe kiamat, sebagaimana yang na dalam Al-Quran, "Huwallahu ladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Dalam donya nyoe na maté dan juga na udeb. Antara udeb ngon maté, Allah Taala na neupeugét perlombaan. "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Keupeue na udeb ngon maté? Supaya kita bisa berusaha. Dan dari usaha geutanyoe, semoga kalian mendapatkan nilai terbaik. Ahsan, ayyukum ahsanu amala. Meuninggai tawoe bak Allah, na tapuwoe sesuatu yang sangat berharga bagi geutanyoe, baik di dunia dan uroe akhirat. Peue katanya? "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Berlombalah untuk menyelamatkan Islam. Bék gadôh. Islam droe, Islam aneuk, Islam keluarga, Islam syedara dan Islam-Islam nyang na bak ureuëng laén. Tameupeugah-peugah, tameupeuingat-peuingat. Geutanyoe berlomba dalam dunia nyoe, bék salah peugét perlombaan. Karena tiada perlombaan yang paling menyakitkan, tiada perlombaan yang paling melelahkan, kecuali perlombaan mengejar dunia. Buet paleng hék lam donya nyoe, ngku, meulet-let ngon asoe donya. Talet-let na, na tan. Ureuëng berlomba mengejar dunia, bonusnya kematian. Mangka cukup sakét. Geupicrok uroe ngon malam, hana beda beungoh ngon cot uroe, bahkan teungoh malam mantong geulet dunia, kamu tidak akan pernah mendapatkan sesuatu kecuali yang ada kamu lebih mendekatkan diri pada kematian. Buet paleng hék picrok donya. Donya kalau meureumpok, awai reumpok tanyoe lé maté. Nyan cukup sakét. Nyang neuyue lé Allah, "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Berlombalah kalian yang ada dalam dunia dengan perlombaan yang sehat. Jangan ada menjegal kawan seiring menggunting dalam lipatan. Demi untuk tanyoe meureumpok nilai terbaik, nyan hanjeuet ilanya agam, ngku. Sehingga dalam aturan ileumèe tasawuf, nyan geupeurôh dalam bab tasawuf, jangan ada cela, jangan ada dengki. Bék na saling dendam, saling caci, saling maki. Meunyoe geutanyoe peureulée ngat bagah lewat, ngat bagah trok, ngat mendapatkan nilai terbaik, maka bantulah orang lain untuk cepat sampai kepada jalan finish. Finish na maséng-maséng. Nyang teuh finish nyan didapati oleh kematian. Geutanyoe akan direumpok lé maté. Maka lé geutanyoe tinggai dalam donya nyoe, berlombalah dengan sehat. Orang kaya berlomba sesama orang kaya. Sabe-sabe kaya geuh nyang keu berlomba. Bék gak peurôh tanyoe ureuëng gasien. Hana bahan tanyoe ngon taikot. Ureuëng kaya berlomba dengan infak. Orang miskin berlomba dengan kesabaran. Ureuëng alim berlomba dengan menyebarkan agama. Geutanyoe ureuëng hana sapeue na, ho yai peurôh, yue pri papai idong teuh. Ha, jadi papai nyang na ureuëng ikot lomba, tanyoe peurôh droe keunan. Ha, paleng kureueng jeuet keu peunonton. Ma meunyoe han sép ngon ka ipuroh lé tanyoe sidroe treuk. He, geu ureuëng main bola, 'oh watée ka cedera ngon, nyan puroh ju ilée beulang kasoe, nyang penting beusép ngon. Itanyoe uroe nyoe teungoh tamita cara ho rot taikot perlombaan nyoe. Meunyoe tanyoe ureuëng hana sapeue na, beuyakin bak tajak mita. Hasil nyang geutanyoe mita geubri hasil lé Allah. Nyoe ka hék teutajak putra geujok lé Allah. Kalau Allah sudah benar memilih kamu orang yang baik, maka Allah akan meyakinkan dalam hatimu kamu itu selalu penuh dengan kejahatan. Artinya geutanyoe deuh takalon aib jiwa teuh. Pat tanda tanyoe ka geutueng dalam kawan ureuëng gét lé Allah? Meunyoe tatanyong pat tanda, nyan droe nyang jaweueb. Na meuhi ka deuh tanyoe brok akai teuh. Meunyoe gohlom deuh udeh ngon kan, nyan gohlom sép, gohlom sép panyöt. Nyan sente nyang na bak geutanyoe malab. Meunyoe tajak beuet tatem uroe malam, tamupat pih hana preh cot uroe. Adak teungoh malam jeuet cit, jak-jak aju. Itanyoe tadeungoe bak beuet, mupat, fitnah, dengki, iri, buka aib gob. Nyan dosa. Hana teunang teuh keu ureuëng laén, dosa. Tateupeue nyan dosa, tapi gohlom pat takubah dosa nyan. Berarti gohlom leumah lahé, gohlom ék tacok keusimpulan. Meunyoe lagée nyan mantong cara tanyoe mudeb, bék lé meuninggai nyoe. Walaupun meuninggai nyan hana pat tatham. Seumoga geutanyoe disinoe dalam keuadaan keukurangan, peunoh deungon keukurangan, tamohon bak Allah beuneubri keumeunangan geutanyoe, tameudoa bak Allah beuistiqamah geutanyoe bak tamita cara untuk menjadi orang baik. Walaupun tanyoe hana gét, untuk peugét droe Teungku, meusti payah tapaksa droe untuk gét. Lagée ureuëng geupeugah han ék geuseumayang, beu-o geuseumayang. Kiban peue geukeubah? Bék. Paksakan dirimu untuk bisa salat. Paksakan dirimu untuk sampai ke syurga. Lebih baik memaksakan diri sampai ke syurga daripada kita menjadi manusia yang masuk neraka secara sukarela. Soe gét? Soe gét tapaksa droe keu gét, walaupun gohlom gét, daripada hana tajak saho taduek bak-bak thot, tapreh pajan geuintat dalam neuraka ban saboh. Hana gét sagai nyang gét. He. Jadi meunan ju tacok keusimpulan, ka trok tanyoe lam syeuruga peue gohlom, payah seutôt. Sabab untuk tamong syeuruga nyoe hék nyoe. Meunyoe tamong syeuruga payah mita, meunyoe tamong neuraka jih hana jak saho. Peutheun bangai nyang kana, peusép judul bacut sapat, pupaih dosa nyang kana bék gadôh, insya Allah pajan nyang maté tamong neuraka. Hana payah hék-hék that. Iji tamong lam neuraka nyan, sipue mantong jeuet tapeubuet dosa, seuleusoe masalah. Karena beungéh keu Allah Taala jeuet beurangkapat. Meunyoe untuk tamong syeuruga payah jak beuet nyoe, payah mita. Lagée tajak bak lampu mirah cit, na gon deungoe-deungoe di tapeugah-peugah. Nyan pih lôn ka talôn peugah keudroe lôn, ata geupeugah lé gurée, lé gurée-gurée tanyoe. Bahkan geupeugah bak-bak lôn, geuhôi geupeusanak ata tasot. Nyang bék kapeugah-peugah hék. Untuk tamong dalam syeuruga, hanjeuet beurangkaho, payah mita. Nyan lheueh tamita payah tajaga lom, leubeh hék bak tamita, leubeh hék bak tapeutimang bak tajaga daripada tamita phon, meunan geupeugah. Lagée lampu mirah bak jalan kan, eh? Untuk jalan terus, maka disetup lé lampu mirah. Begitu hu lampu mirah, dong lé siat. Ihdinas siratal mustaqim. Na cara droe nyoe. Nyan meuka hu lampu mirah dong. Untuk tamong dalam neraka, belok kiri, jalan terus. Meunan meutuléh bak lampu mirah. Ilôn na kubaca iron nah. Untuk plak hu lampu mirah, ituléh ju, jangan terobos lampu merah. Ih, kub na gob lewat-lewat. Belok kiri, meutuléh di bak sagoe jih, belok kiri, jalan terus. Keusimpulan peue? Tamong neuraka, mangat, hana dong-dong. Inan bak lampu mirah nyan ka ituléh. Nyan kon tapeugah ureuëng wét-wét belok kiri jalan terus gaklop lam neuraka. Kon meunan. Artinya, untuk tamong dalam neuraka hana le that peuraturan. Ha, nyan saboh. Tanda ureuëng gét rôh lam kawan ureuëng jak beuet. Tanda ureuëng hana gét bagi. Nyan kon tanyoe peugah, Nabi peugah. Nyang laén teuh Isra Mi'raj Rasulullah. Meunyoe tapatéh na Isra Mi'raj, berarti payah tapatéh. Han tapatéh ata teungku nyan peugah, patéh keu Rasulullah mantong. Tapatéh keu Allah Taala. Idroe keuh meunyo ata teungku nyan peugah, dang maté ku han kupatéh, hana masalah. Patéh Quran teuh. Na peugah lé Nabi, "Iza aradallahu min alamati wa min alamati i'radillahi ta'ala an ibadih, fastighaluhu bi amalid dunya mahzah." Kalau Allah sudah tidak lagi sayang dengan hamba, Allah tidak memasukkan orang itu dalam ridha-Nya, maka cara bagi Allah sangat mudah, geuubah ureuëng untuk hana roh lé lam kawan ureuëng gét. Pat tanda? Istighaluhu bi amalid dunya mahzah. Siang dan malam, yang terpikir pada hamba itu bagaimana caranya untuk mendapati dunia lebih banyak. Lalée ngon buet donya teuh. Peuhabéh umu bak ata hana faedah. Mai tanyoe jeuet tacok keusimpulan, soe le bak buet gét dalam 24 jeuem dibandingkan ngon hana gét. Man pat tanda, soe le bak buet nyang geugalak lé Allah ngon buet hana geugalak. Meunyoe le bak buet hana geugalak, nyan geutanyoe ka lampu mirah. Ka lampu kuneng, bék sampoe hu mirah, nyan payah tameuatrét-atrét. Aneuëk tanyoe na sayang lé Allah, nyoe tanyoe malam nyoe tajak beuet. Nyang tuha-tuha, nyang ka na aneuëk miet ka rayeuk-rayeuk ka balek, itanyoe ka tajak beuet malam nyoe. Mak ijak, tanyoe jak. Aneuëk agam tanyoe nyoe pat ih. Aneuëk dara tanyoe nyoe inoe hat, tanyoe nyoe pat tajak duek. Tanyoe nyoe pat tajak duek tajak niet iktikaf. Karena ka trok watée untuk peujroh droe, untuk taubat. Ha, kembali inabah kepada Allah. Aneuëk tanyoe nyan hôi jak. Aneuëk tanyoe watée tayue peubuet agama na ibantah tanyoe. Nyan meunyoe ibantah, hai syedara meutuwah, payah talakée pertolongan bak Allah. Nyang keujeuet Nabi Ibrahim sendiri mendoakan, "Rabbij'alni muqimas shalah." Na rayeuk seumahyang gob, Nabi Ibrahim geumohon bak Allah, "Rabbij'alni muqimas shalah." Ya Allah, jadikan daku orang yang melakukan salat. "Wa zurriyati," neupuroh aneuëk lôn, ya Allah, neupuroh keuturonan lôn, ya Allah, beuroh lam kawan ureuëng jaga seumayang. "Rabbana," ya Allah, ya Tuhan lôn, "wa taqabbal du'a," neuteurimong doa kamoe, ya Allah. "Rabbighfirli wa liwalidayya," ya Allah, neupeuamphon kamoe dan dosa dua ureuëng syik kamoe. "Walil mu'minin," dan bagi ureuëng nyang mukmin, "yaumal yaqumul hisab." Nyan Nabi Ibrahim doa. Na brat seumayang, Nabi Ibrahim nyang Rasul Allah, Khalilullah, geumeuseuleah, geubeudôh teungoh malam, man phon Nabi Ibrahim na tinggai-tinggai seumayang? Kon. Karena aturan dalam Islam nyoe saban. Sembahyang adalah satu perbuatan yang sangat besar aturannya, sangat besar hikmahnya. Makanya, nibak malam nyoe, alhamdulillah, Allah Taala neupuroh tanyoe tameudoa bak Allah nyang tadeungoe-deungoe seulama tajak-jak beuet lawét nyoe. Beujeuet ata nyan keupada nur Islam geutanyoe. Na lôn jak beuet tapi han item jeuet-jeuet, lôn pakon ilée. Artinya watée geupeugah lôn tuoh deungoe. Na tabeuet tanyoe i gampông, na tabeuet huköm-huköm Allah Taala, huköm dalam Islam. Tapi watée tapeubuet teungku, sabe-sabe meukaleueng-kaleueng ata nyan. Pakon ilée han item geutanyoe konek ilmu deungon perbuatan teuh. Tanyoe sabe-sabe salah tarekat sajan teuh. Watée tacok tarekat beutôi, watée tapeubuet keudroe kali salah. Nabi neujaweueb, "Al-ilmu nurullah, la yahdi ila man asi." Kalau kita masih belum bertobat, kalau kita masih terus-menerus berbuat maksiat, seyakin apapun kamu mencari ilmu, maka ilmu itu tidak akan bertahan lama padamu. Artinya han berfaedah. Sabab ileumèe nyang bermanfaat, lagée Nabi Daud peugah, lagée Allah Taala yue bak Nabi Daud, "Ya Daud, utlubul ilma, ilman nafi'a." Wahai Daud, tuntutlah ilmu yang bermanfaat. Neutanyong lé Nabi Daud, "Wa ma ilman nafi'a, ya Allah? Nyang teuh ileumèe nyang bermanfaat?" Allah Taala neujaweueb, "Ilmu yang dengan engkau mempelajari ilmu itu, kamu lebih tahu siapa diriku." "Eh, lôn tusoe Tuhan lôn Allah." Aturan Allah Taala na berlaku bak tanyoe. Meunyoe teukeudi mantong tapeubuet desya, mangkiban cara ngat glah bak desya, nyan meunyoe teukeudi tatanyong kok, na jawaban lom. Cara ngat putôh ngon desya, bék meungon ngon Iblih. Mangkiban cara bék tameungon ngon Iblih? Karena ka awai tameungon ngon jih ngon ureuëng laén. Takoh hubungan pih sayang teuh, sabab le proposal jih takén ngon takén lé awak laén. Nyang ka-ka meuteue. Allah Taala neujaweueb melalui ulama-ulama, Di ateueh ayat nyang kana, karena Al-Qur'an nyan nyang tuoh kiban maksud trok droe keu Allah, dan na ureuëng nyang tuoh asoe Al-Qur'an, itulah para alim ulama. Ha, warasikhuna fil ilmi. Peue neukheun? Hubbud dunya ra'su kulli khati'atin. Dosa, kebanyakan orang terjebak, terjatuh dalam dosa besar karena mencintai dunia. Inan phon mulai. Pakon roh mencintai dunia? Karena hana tacinta kepada agama. Pat tanda tanyoe, kiban cara tapeugah tanyoe hana tacinta keu agama? Hana tacinta kepada ilmu agama. Man hana cinta kepada ilmu agama, hana cinta keu agama. Nyoe keuh. Pakon nyoe? Nabi neupeugah, "Innama bu'istu mu'alliman." Aku diutuskan ke dunia untuk mengajar. Apa yang aku ajari? Ilmu. Kenapa aku mengajari diri kalian? "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Bagaimana bentuk akhlak yang dimaksudkan? Nabi sendiri geumeudoa bak Allah, "Allahumma ahsin khuluqi kama ahsanta khalqi." Ya Allah, neupeujroh jiwa lôn sebagaimana, ya Allah, ka neupeujroh beuntuk tuboh lôn. Nabi lagée nyan geumeudoa, mai tanyoe umat peue lom cara meudoa. Maka dalam nyang tapeugah singkat tanyoe, tanyoe bisa menilai lah mubacut. Ha, bék tanilai-nilai gob, nilai droe keudroe. Dalam detik nyoe, dalam minit nyoe, dalam malam nyoe, geutanyoe adakah orang yang baik di sisi Allah ataupun hana baik? Kalau seandainya kita baik, adakah kita bisa mempertahankan kebaikan ini? Nyan jawaban jih lheueh tawoe inoe, Teungku. Tapi meunyoe andai kata tawoe inoe tapeugah-peugah nyang kon-kon lom, tapeubuet nyang hana-hana galak Allah Taala lom, nyan woe bak thot, Teungku, nyang ka tabeuet tuwoe teuh lom. Semoga rahmat karunia Allah, alhamdulillah, geutanyoe malam nyoe trok keunoe. Lôn ateueh nama pribadi mengucapkan, dan sesama kita yang telah datang, kita patut mengucapkan. Tacok sempena bak haba Abu Sa'id Al-Khudri, yaitu salah satu daripada sahabatnya Rasulullah yang tidak pernah bosan-bosan belajar dan mengajar. Peue neukheun lé Abu Sa'id Al-Khudri watée meureumpok ngon ureuëng-ureuëng beuet? Watée trok ureuëng jak tanyong huköm bak gobnyan, geubuka rumoh 24 jeuem untuk geuteurimong ureuëng jak tueng wasiat Rasulillah. Watée trok ureuëng jak beuet, geukheun lé gobnyan, "Marhaban bi wasiati Rasulillah." Maka bak malam nyoe, lôn meureumpok deungon ureuëng droeneuh, tacok tafaôi bak haba gobnyan, kareuna nyan doa. "Marhaban ya ibadallah bi wasiati Rasulillah." Selamat datang, wahai hamba Allah, kaum mak dan kaum ayah. Selamat datang dalam tempat yang paling barakah nyoe. Kita datang ke sini hanya satu tujuan yang melekat dalam hati. Apa? Aku datang untuk menerima wasiat Nabi. Ureuëng jak beuet, Teungku, bék neupike ubeuet yum tanyoe. Ureuëng jak beuet inong agam, ureuëng jak u dayah jak meudagang, tanyoe jak bak majlis taklim. Kita adalah orang yang datang untuk menjemput wasiat Rasulullah. Karena nyang na amanah lé Nabi, "Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wal muslimatin." Nyang na amanah lé Nabi, "Jangan biarkan dirimu dalam kebodohan." Kenapa? Islam yang kami perjuangkan akan menghilang di dalam kehidupanmu. Bék gadôh-gadôh Islam. "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Nyan wasiat Allah. "Usikum wa nafsi wa iyaya bitaqwallah." Maka bak malam nyoe, lôn wasiat di ateueh tuboh lôn. Lôn wasiat bak jiwa lôn. Dan óh watée meureumpok tanyoe sesama ureuëng beriman, maka wajar kita saling mengingatkan. "Usikum wa nafsi wa iyyakum bitaqwallah." Beuyo geutanyoe keu Allah. Karena yo keu Allah, nyan keuh nyan cara paling sah untuk mati dalam Islam. Semoga. Nyang kamoe hormati, nyang lôn muliakan, Teungku Raja Imum Syik Keumasjidan nyang mulia raya nyoe. Tameudoa bak Allah, gurée-gurée geutanyoe nyang ka neumeuseuleuah, neumeususah payah bak geuteurimong, bak geupeujak wasiat Rasulullah, terkadang-kadang beliau tidak pernah mengatakan lelah. Hana geuistirahat-istirahat. Poh 3 malam tatok-tok pintoe, poh 3 malam geubeudôh. Pajan nyang tapeugah, siap untuk geudeungoe. Hana pernah membantah. Lé gurée-gurée tanyoe nyan, pakon lagée nyan, han geupiôh-piôh. Adak barangkaban teutap geupeugah, Teungku, adak barangkaban teutap geumeuseulah. Karena meunoe, dalam hadis Rasulullah neupeugah, "Fawailul lil alim minal jahil haitsu la yu'allimuhu." Manusia paling celaka adalah orang yang berilmu yang tidak mau memberitahu tentang kesalahan di saat orang awam melakukan kejahatan. Awai tamong ureuëng malem dalam nuraka wailun dibandingkan ngon ureuëng jahé. Nyan hadis nyan sahih, neuriwayat lé Tabrani nyang pat kitab. Ya. Ilôn pih teungoh berusaha, karena na pernah neutegur lôn lé Abu Tu Blang Blah deh. Watée lôn meungeuluh, padum-padum thon uroe nyan. Treb ka daerah 2010 sang mi hana salah. 2010 oleh 2012. Bak saboh uroe lôn tanyong bak Abu. Meunyoe teukeudi sakét keu ureuëng sehat, hana taseumeubeuet Abu ék desya teuh. Neujaweueb lé Abu, awai tamong nuraka ureuëng muphom ngon ureuëng nyang tan muphom. Meunyoe hana taseumeubeuet, leubeh raya desya ureuëng hana seumeubeuet ngon desya ureuëng hana jak beuet. Ureuëng hana jak beuet tika desya. Nyang desya ureuëng nyan gara-gara salah geutanyoe han tatem peugah. Watée ureuëng nyang ka geuteuoh han geutem peugah, nyan lé ureuëng nyang awam geukira lagée nyan nyang nyoe. Artinya meuron-ron lam gampông. Kana tadeungoe beurokon-beurokon. Contoh syek, weuek fitrah bagi sama tumpok. Padahai amel hana geukeurija lagée peurintah, tapi geuh nyang teutap geucok saboh tumpok sah. Óh watée dudoe, alhamdulillah, seulama lahé-lahé peungajian dalam gampông, ka le ureuëng nyang muphom. Di saat hana soe peubuet, ureuëng nyang awam geukira lagée nyan nyoe buet. Karena ka turun-temurun lagée nyan. Lé ureuëng além geupeugadôh keubeunaran, lé ureuëng jahé keusalahan geuanggap nyan keubeunaran. Salah. Meumeubalot-balot treuk, beumeulawok-lawok treuk. Lam Quran padahai neupeugah, "Wala talbisul haqqa bil batil." Adak teuancam nyawöng geuh. Ikan teutap geupeugah geuh. Diancam, ipeugah meunoe, ipeugah meudéh, ikan teutap droe geuh. Meunyoe memang gobnyan ka geuteusoe-soe droe geuh, han geupiôh. Meunan hék gurée-gurée ngon ureuëng-ureuëng nyang seumeubeuet-seumeubeuet. Meunan silông, na ureuëng tanyong, na ureuëng peugah bak lôn. Watée geungieng lôn saát meuimpui, memang meuimpui lôn ku, hai lôn beudôh, hai lôn geurak. Beungoh ipasang impui, eunteuk malam, ka geukalon lé ureuëng, impui bak jaroe uneuen, miek bak jaroe wie. Na ureuëng peugah, "Biya keupeue neupoh-poh droeneuh, kon istirahat ya. Jeuet lôn istirahat. Bék neupakat-pakat lé nyang kuéh ju." Sabab nyang peugah ureuëng istirahat, nyang peugah iyue istirahat gobnyan, nyang iyue jak geutanyoe gobnyan cit, kirang toh tapeuteh. Mangka jeuet neupeugah, Abiya, nyoe teungoh sakét neuistirahat ilée. Neupeugah lé Abu Tu, jeuet hana tajak. Pakon alasan? Sakét. Nyang sakét nyang teuh, tuboh. Tuboh teuh sakét. Hai ban saboh tuboh teuh, lidah na cukok. Su mantong jeuet tamarit, jeuet. Seumeubeuet. Pakon meunan, Abu? Lagée hana ka baca Yasin kah? "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tasyhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Uroe kiamat geuteumanyong lé Allah Taala sipeue-peue. Seutrok badan, seutrok anggota tuboh. Meunyoe ka maté mandum, nyan barô hana payah jak lé, nyan ka aman. Tapi meunyoe mantong jeuet tameusu, geuyue peugah, "Balaghul anni walau ayah," ubé-bé ék tapeugah. Jadi lheueh neudhôt lé Abu, ilôn kukira meunoe, hai mumang teupeu tajak mupok honda-honda dong treuk. Roh mupok moto-moto dong, rubah teulalang parik. Rupa jih kon meunan. Nah, ka jeuet hai tem phom teuh. Nah, treb jih muphom mata nyoe. Nyan nyang taneuk peugah beu. Bék tapiôh cara meutuwah. Ih, ureuëng tuha-tuha, ureuëng syik tanyoe. Leubeh-leubeh nyang deuh ikeue mata geutanyoe. Allahummaghfir lahu warhamhu. Ayah. Ayah tanyoe. Ayah tanyoe ramé-ramé. Dan ilôn nèk tulông. Pajan na pernah berhenti daripada neupeugah-peugah nyang neuyue peugah lé Allah, artinya asoe kitab. Lheueh meuninggai baru hana geupeugah lé. Begitu semangatnya, makin tuha, makin brat sakét, makin brat geukarat. Pakon? Bék sampai menghabiskan sisa-sisa umur yang ada dengan merintih kesakitan. Sabab puléh geutanyoe nunggu nan tujan, watée lalée teuh. Ka meunan? Watée ka lalée nyan puléh keudroe. Lagée ureuëng sakét igoe na. Nyang geupeulalée droe lé ngon peue-peue tanyoe taeu, hayeu takalon piléh. Ka neuminah keudeh peunak duek inan, bék le that peugah-peugah haba sakét that igoe ku. Seubeutôi jih keuh teungoh geunikmati sakét. Meugeupeulalée droe ngon pijét, teutap-teutap pijét keudroe. Ngat lalée geuh. Lalée nyoe na maséng-maséng. Yak beuet teungku, meunyo reutak-reutak tanyoe yak beuet boh pane na cara yak peudong dayah lom. Kôb yakin tajak beuet. Tieb buleuen, tieb uroe, tieb malam na geutanyoe. Ék nam, ék mungken keu malem lom. Nyoe tanyoe ka lé yak beuet keu malem ku, yak beuet keu bék meutamah pungo. Bék meutamah jawai teuh. Nyoe keu nyoe tajak beuet. Peugadôh seutreh ku. Ilôn pribadi lôn nyoe, jra lôn that-that ka. Dari beuklam, kan dari beuklam. Dari beuklam nyang mupaksa that. Idéh jinie plueng keunoe, óh lheueh nyan beuklam hana meurumpok teungeut. Bunoe beungoh teubiet lom ka meuwét-wét ban saboh nyan. Abéh jurông ka abéh tatamong. Nyoe lôn plueng keunoe tanyoe. Tueng seumayang sagai rhah badan. Manoe sitan. Sabab neupeugah Walid, pat ka? Nyoe teungoh meuteubiet Walid dari rumoh aneuk yatim Rantau Panyang nyang tapeugah beuklam. Ék na ka trok, teungoh teubiet Walid, bék lé woe rumoh, langsong u seumeujid, beuet lheueh meugreb, gét Walid, sabab peurintah. Peurintah komandan teutap siap adak beurangkaban. Idroen mangat na Walid ni, ureuëng laén ka nyoe idroe kuikheun lé ureuëng rata sagoe. Kiban cara ya biya. Tanyoe lakée tan watée ya awak peureulak nyan ka dua malam ina. Kon lôn piléh-piléh ngu, lôn peuseuk acara gob. Karena malam meunyieh lôn teubiet inan di lam gampông inan bak sagoe nyan, neupreh Walid poh 2 malam i dayah. Watée woe bék woe jinie meurumpok ngon lôn lé siat. Gét Walid. Lheueh meurumpok ngon Walid nyang jeuem poh 2 nyan, ci kalon that tanggai teuh nyang jeuet riwang keunoe, nyang bék peugah hana. Teungkak dada lôn. Kiban cara nyang bék hana sitan. Lôn hôi awak nyoe ka cingieng pajan tanggai nyang na, pajan tanggai kosong. Hana biya. Meunyoe teukeudi hana tanggai kosong, peukosong ata, peukosong ata nyang meuasoe. Lôn hana lôn tu'oh jaweueb lé ngon ureuëng nyoe. Dudoe musyawarah-musyawarah ngon ureuëng-ureuëng laén, artinya na nyang tem matrét bacut-bacut sapo. Ha, alhamdulillah. Rupa jih kan? Inoe donya kon, gumi hana awak dalam hana cara. Ya kan? Nyai geutanyoe nyoe karena na awak dalam, roh awak dalam nyoe, awak didéh awak dalam, awak peulewat beurhot u dalam. Hai lôn, meunyoe na Walid, han kujak peugah haba, tapi meunoe-meunoe kupeugah haba wakrék ho, kuwoe laju. Han tajeuet. Cuman alhamdulillah, meurumpok tanyoe malam nyoe beuneupujroh lé Allah. Bék beu-o-beu-o teungku. Tangieng keu gurée-gurée tanyoe. Lé ureuëng nyan lheueh geujak beuet geuseumeubeuet lom. Rupanya, beurayeuk that risiko meunyoe tanyoe tabiarkan droe hana dalam neubeuet. Ho tajak tajak beuet. Jak beuet teungku jak piôh hék, jak peugadôh susah. Di teungoh 8, nyoe ka rai teungoh 9, poh 8 lewat 15. Lôn duek ngon ureuëng droen ka 45 minét. Watée geutanyoe, ét, iazan Isya. Tanyoe kudeungoe ka iazan. Nyoe paki nyoe ka teulat. Bék na eu teulông lôn kudang nyang bak droeneuh. Meunyoe ka seb, ka beureh. Han meurumpok fadilah seumayang jamaah awai watée nyan bagi nyoe. Nyoe lôn piôh hék, hék siat takana. Tapi até taseumeubeuet gadôh lom hék. Ilôn silôn peugah di geutanyoe lé ureuëng, ho tajak lé peubuet lé jak beuet sabé-sabé, jak peugadôh seutreh. Putra seutreh, kôb jai masalah deh, pulang lewat nyoe kôm tindih-tindih masalah. Mandum ureuëng lam masalah, susah na gadôh-gadôh. Meutamah na kureueng tan. Pajan gadôh susah nyang ka teungoh tabeuet lagée nyoe? Nyoe na meuri lalée teuna 48 minét. Ka jeuet daripada pungo man 24 jeuem. Ya kah? Ilôn na seulamat pikeran lôn na 40 minét ka jeuet. Idroen lalée neudeungoe haba lôn, ilôn lalée kupeugah haba ngon droeneuh. Takheun wallahu alam, bak thot iduek pungo. Nyan hana meuho jak aju lom. Tingat aju kredit singoh beungoh. Óh lheueh nyan kana masalah nyoe, kana masalah jih. Meunyoe tameupeugah-peugah susah kan, susah lôn bu. Brat susah lôn ngon droen, bèk na peugah susah droen hong keudeh. Idroen tujoh boh aneuk miet i rumoh nyan le that. Nama i peuet boh takheun 25 i. Ya kah? Ilôn 150 ingu. 3 juta i teungoh siuroe. Untuk dapu ngon jajan 3 juta i teungoh siuroe. Hanjeuet hana. Nyoe ka dua uroe lôn lôn inoe. Nyoe woe keudeh, tawoe keudeh nyan kan bantai jok bon. Nyan pa biya tabaroe. Ha, tapeuseuleusoe nyang keudroe teuh. Até tateubiet lalée teuh, até keutawoe keudeh u dayah kan sakét ulée teuh. Artinya, na beuban. Oh, hék. Lam donya nyoe memang hék ngon. Meunyoe bèk hék, bèk jak keunoe. Beurojéh ju peugah bak Allah Taala, "Ya Allah, neupeuidhin 15 minét nyang kuwoe bak thot." Maka hana mungken ngon. Duek lam donya nyoe sit hék, beurangkapeue hék. Nan mantong ad-dunya darul hazan, Nabi peugah. Dunia tempat penuh dengan kegundahan. Ngat bèk gundah bagi, peugöt droe keu aulia. Pat kantô ngat tauroh proposal aulia, nyan hana kutupat ilôn. Meunyoe na kantô nyan ka kuuroh lôn phon. Ha? Aulia, inna aulia Allah la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Lagèe nyan dalam Al-Quran. Siapa yang merasa tenang dalam dunia adalah para wali-wali Allah. Nyang nan aulia Allah, gobnyan hana geuteu'oh donya nyoe susah. Pakon? Karena gobnyan hana geumeudonya. Nyang na bak gobnyan akhirat. Ateueh nama karena ka geuniet akhirat, nyan hana peugah lé hék. Lagèe ureueng peugöt rumoh, tanyoe teungoh tapeugöt rumoh, na tapeugah, pat ka tacok péng keu utôh singoh beungoh. Hana teungku payah tapeuna. Hana péng tajak meuutang, nyang hawa teuh rumoh beulheueh. Sehingga hana peugah hék, hana peugah teungeut, hana peugah leulah, pakon, hot teugohlom trok. Lé aulia-aulia nyan geutinggai dalam donya nyoe meulimong minét hana geumeudonya. Nyang teuingat keu akhirat paki. Watèe geuneuk piôh, paki meunyoe han sép untuk geuwoe keudeh, geujak sabé-sabé. Ha, cuman aulia nyan le modern. Artinya le tingkatan. Meunyoe tanyoe peureulèe aman dalam dunia nyoe, jadikan dirimu orang-orang yang mengikuti jejak aulia. Lalée teubiet teungku, insya Allah. Masalah lam donya nyoe hana tamita, meunyoe na jatah sabé geubri lé Allah. Maka terima kasih kepada gurée-gurée banmandum. Yang pertama Teungku Raja Imum Syik, yang selanjutnya kepada mandum gurée-gurée ulôn tuan yang hana mungkin lôn sebutkan nama satu persatu. Meu'ah beurayeuk gurée meutuwah. Lôn duek malam nyoe inoe, nyoe kon hawa lôn dan hana lôn lakée, ata geujok. Ijok lé panitia. Pakon na kursi nyoe lôn malam nyoe, karena malam nyoe phon barô kujak. Tapi meunyoe lheueh Isya mantong ku inoe, inan duek. Hanjeuet duek ureueng-ureueng thot teungku di kursi nyoe. Sabab nyoe kursi jamé nyan. Kheun ureueng tuha, teuring tajak geujok situek, jareueng taduek geuleueng tika. Ha, meunyoe malam singoh mantong lôn inoe, meunyoe kulakée kursi nyoe, ét beuklam sagai biya teungoh jeuem. Ha, nyan hana peue tajak peubiya-biya droe teuh. Ha? Nyoe malam nyoe adak beurangkasoe, nyang jatah duek na duek. Maka keu gurée-gurée bandum, meu'ah beurayeuk, teukeudi meunyoe memang lôn ka lôn duek inoe leubeh manyang lôn ngon ureueng droeneuh, nyoe keubeutulan. Seucara keubeutulan, meunoe keuheundak Allah, sehingga na lôn inoe ateueh nyoe. Mungken bak malam singoh, ureueng laén lom ateueh nyoe, lôn miyueb, karena lam donya nyoe lagée nyan, na miyueb, na manyang. Teuma, meunyoe teukeudi taneuk peugah keu fadilah ureueng jak beuet, i donya kon teungku deuh. Putra deuh, hai nyoe kursi nyan. Pat ilée ka hayeu that ureueng jak beuet, nyoe malam nyoe yueb lôn mandum lôn ateueh. Nyoe kon bong peugah tana. Keu ngat yakin teuh tajak. Oi tanyoe hana mungken lé tameudagang. Tajok aneuk tanyoe. Keuluwarga tanyoe nyan beuna. Óh lheueh nyan terima kasih kepada gurée-gurée pengurus Tastafi yang telah bekerja keras untuk terus mewarnai ilmu agama dalam masyarakat. Kepada semua pengurus, segenap pengurus di mana pun berada, semoga gurée-gurée geutanyoe dan mandum pengurus beuselalu dalam lindungan Allah. Selanjutnya kepada mandum hadirin kaum muslimin, kaum muslimat yang hana pat lôn sebutkan nama satu persatu, nyoe meuáh beurayeuk, izin beurayeuk keu lôn duek inoe siat deungon tema malam nyoe lagée neupeugah bunoe. Biasa nyoe malam nyoe karena kitab Tastafi lhée boh, nyang beuet tauhid, tasawuf, fiqah. Cuman karena bunoe neupeugah lé gurée geutanyoe, malam nyoe, nyoe tanyoe teungoh dalam buleuen Rajab, ikeue geutanyoe na Isra dan Mi'raj, berarti malam nyoe beuet teuntang Isra dan Mi'raj. Insya Allah, bak Isra dan Mi'raj nyan, walaupun watée geutanyoe 15 minét treuk, taci cuba peugah 5-5 minét. Sapeue? Bak Isra Mi'raj nyan na tauhid, na tasawuf, na fiqah. Karena awal daripada permulaan Allah Ta'ala menentukan kaedah dasar agama bak malam Isra dan Mi'raj. Sigohlom nyan Teungku, gohlom mantong dakwah-dakwah, peugah-peugah nyang neusampaikan lé Rasulillah memperkenalkan Allah. Dan itanyoe, nyoe tanyoe, kiban cara lé hawa teuh beujai keudeh ureuëng jak, tapakat na sabe, tapi ngon lagée-lagée thot Teungku. Bahkan gadôh na meutamah tan. Sidroe meuninggai, sidroe kureueng jamaah. Nyan nyang ka biasa. Tapi Teungku kan, bék keucewa deh. Ya. Na dalam kitab, nyoe dalam kitab, nyoe juga na meutuléh, lam kitab laén na meutuléh. Allah Ta'ala na geupeurunoe cara dakwah keu Nabi Isa baroe jih. Watée Nabi Isa geudakwah, neudakwah Islam, karena agama Nabi Musa dengan agama nabi-nabi laén sama ngon agama Nabi Muhammad, Islam na ni. Cuman bertahap neujok lé Allah. Sempurna trok bak Nabi Muhammad dengan treun ayat, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum Islama dina." Watée Nabi Isa neupeugah-peugah, ureuëng nyang geuhadapi lé Nabi Isa gura-gura that. Karena manusia teumon geukeubah lé Nabi Musa. Keras. Awak Yahudi, awak Nasrani, susah that. Maka Allah Ta'ala neukheun bak Nabi Isa, "Wahai Isa, aku pesankan padamu, kalau kamu ingin menyampaikan risalahku, caranya Musa, jangan engkau berbicara melalui lisan. Karena kalau kamu mengucapkan, membicarakan, menyampaikan dengan lisan, yang mendengar adalah telinga." Meunyoe nyang deungoe punyueng Teungku, nyang hana teuidheun. Kiban cara, ya Allah, sampaikan melalui hatimu. Karena kalau engkau membicarakan melalui hati, artinya asoe até, karena perintah lillahi ta'ala, peue nyang gata peugah Musa, nyan akan ideungoe lé até. Meunyoe até ka item deungoe, insya Allah Ta'ala akan aman, neupeugah lé Allah. Selanjutnya, wahai Isa, lôn peugah bak gata, tugaih gata peuturi lôn, bék ka peuturi droe keuh. Droe keuh hana peureulée, hana ituri pih jeuet, hana pih jeuet. Sabab droe keuh sama singoh awak nyoe. Hamba lôn, tugaih droe keuh Musa, peuturi lôn. Watée awaknyan ka ituri lôn, lôn lah nyang peuturi. Lôn lah nyang peuturi gata bak hamba lôn. Makanya mandum nabi, igatnyan até geumulai dakwah geupeugah, "Ya ayyuhan nas, wa'budullah. Inni la rasulun amin." Wahai hamba, wahai manusia, sembahlah Allah. Patéh nyang geuyue lé Allah. Pakon droeneuh peugah lagée nyan? Lôn nyoe rasul Allah. Nyan inan Teungku kan? Na jeuet keu muphom geutanyoe. Awwaluddin ma'rifatullah. Dasar agama kenal Allah. Meunyo hana, hana agama. Ramé ureuëng geupeugah droe geuh Islam, geuseumayang meusaboh rakaat tan. Kiban cara ilée Islam model nyan? Nyang keu Islam model droe geuh. Tapi Islam biet-biet kan meunan nunggu. Kiban cit lagée Islam. Man pakon sampai keujadian lagée nyan? Nyan na ureuëng tanyong bak Rasulullah, "Ya Rasul, aku melihat," nyan kheun umat Nabi Muhammad, sahabat, "Ya Rasulullah, kenapa?" geutanyong. "Limaza inni la ra'aitu man khasya'a wa minhum lam yakhsya'." Kiban ék cara teujadi, ya Rasulullah, manusia lam donya nyoe beda-beda. Padahai mandum Islam, mandum beriman, mandum peugah meutuhan deungon Allah, mandum peugah meurasul deungon droe, ya Rasulullah. Tapi nyang hireuen lôn, pakon ureuëng meuiman nyoe beda buet geuh. Kiban beda geutanyong lé Rasulullah. Hai kiban hana beda, ya Rasulullah. Sebahagian daripada ureuëng beriman khusyuk, teumatéh. Sebahagian daripada ureuëng laén takalon batat. Pakon ék sampai? Padahai sama-sama kheun, "Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Sama mandum, ya Rasulullah. Tapi pakon keujadian beda? Neujaweueb lé Nabi. Meunyoe meunan gata tanyong, oh, nyan meunoe neupeugah lé Rasulullah. "Man wajada halawatal iman, fakhasya'a, wa man lam yajid, lam yakhsya'." Siapa saja yang telah mendapatkan manisnya iman, maka dia pasti akan takut kepada Allah. Siapa yang telah mendapati inti iman, maka dia akan tenang menjalani perintah Allah. Wa man lam yajid lam yakhsya'. Ureuëng nyang hana reumpok lom dan soe nyang gohlom meureumpok keumanisan iman, artinya intisari iman, sampai dengan kapan pun dia tidak akan pernah ada aturan. Ka? Nyan inan berarti punca. Ka ilée. Óh lheueh nyan óh watée ka lagée nyan, itanyoe, i Nabi neujaweueb lagée nyan. Pakon Nabi neujaweueb lagée nyan? Karena Allah Taala ka lheueh neukhabarkan dalam Al-Quran, "Afaman syarahallahu sadrahu lil Islam, fahuwa ala nurin mir rabbih." Beurangkasoe mantong hamba Allah inong dan agam nyang ka neupeucahaya dada jih deungon cahaya Islam. Artinya Allah ka neuilhamkan cahayanya Allah, cahayanya Islam. Yang dimaksud dengan cahaya Allah, itulah cahaya Islam. Yang dimaksudkan dengan cahaya Islam, itulah ilmu, al-ilmu nurullah. Beurangkasoe mantong nyang ka geuculok iéleumé nyang beumanfaat, ka geubri lé Allah untuk paham ilmu dengan hatinya, maka orang itu mesti mengakui itu bukan karena pencariannya, tetapi karena pemberian Allah. Siat tageubri teungku lé Allah. Cuman tugaih geutanyoe mita gurée, gurée nyoe teungku ureuëng peutunyok jalan. Rot noe neujak. Nyoe rot noe neujak. Jih pintoe jih neubuka. Nyan lueng jih neugrob. Ngat trok droen bak peungeuh. Gurée mursyid. Nyang bri iéleumé soe? Allah. Nyang ka lheueh geupeugah lé Saidina Mu'ad. Peue neupeugah lé Mu'ad? Al-ilmu la bi kasratil kutub wala bi kasrati rawah, walakin nazalallah bi fi qulubin nas. Ilmu itu bukan karena banyak guru. Ilmu yang kamu dapati bukan karena banyak membaca, tetapi ilmu yang kamu dapat itu hanya semata-mata pemberian Allah. Tanyoe teungku na jatah droe teumandum. Dunia nyoe, tanyoe ka lheueh geubi pangkai lé Allah. Dub na jatah iéleumé agama keu geutanyoe, ka lheueh geukeubah lé Allah. Pat geukeubah? Lam até. Nyang geuyue useuha bak geutanyoe, iéleumé nyoe beuteusuet beuitem tamong dalam anggota. Tugaih até intat iéleumé nyang geukeubah lé Allah. Maka tugaih gurée-gurée membimbing geutanyoe untuk trok bak cahaya iéleumé. Iéleumé ata geubri lé Allah. Ramé ureuëng geupike peue? Peukonek iman deungon Islam. Ipeukawen. Ngon peue meukawen jih? Nyang ngon peureukat peue? Ilmu. Bil ilmi hayatul Islam. Islam nyan pat meureumpok? Ngon iman. Meunyoe hana iman, hana Islam. Karena iman, Islam nyan akan lahir kemudian. Kiban cara ngat berfungsi iman ngon Islam? Maka jangan pisahkan kehidupan dengan ilmu agama. Bèk jiôh-jiôh tanyoe ngon beuet. Nyan lém, Teungku, ngon peureukat. Amantu billah, tanyoe meuiman ngon Allah. Berarti tanyoe meuiman dengan perintah Allah. Karena perintah Allah Taala na lam Quran, meunan-meunan lah. Ini peugah perjuangan, nyang ka jeuet na dalam Al-Quran. Innahu lahafidun. Al-Quran itu Allah Taala lah yang menjaganya. Jeuet keu ileumèe keu geutanyoe, pedoman geutanyoe. Padum-padum goe dituka-tuka, dituka taki asoe Al-Quran, teutap na ureueng nyang reumpok, nyoe ka di balik ayat. Pakon? Na malaikat. Jibril gohlom habéh tugaih geuh. Peue tugaih Jibril uroe nyoe? Menjaga kemurnian Islam. Melalui siapa? Warasikhuna fil ilmi, orang-orang yang neupilihkan di Allah. Nyang jeuet keu pertanyaan selanjutnya, peue keuh geutanyoe ka tareumpok maméh iman nyan? Maméh iman peue ilèe? Aman geutanyoe deungon keuputusan Allah. Karena tanyoe tameuiman ngon Allah. Nyang le nyoe, Teungku, banyak orang beriman dengan Allah, tapi kenyataan di lapangan, dia tak aman dengan aturan Allah. Nyoe nyang lucu, Teungku. Le ureueng geupeugah droe geuh Islam, tapi ureueng nyan hana merasa aman dengan aturan Islam. Nyoe lucu. Leubeh-leubeh generasi muda geutanyoe uroe nyoe. Generasi-generasi milenial uroe nyoe. Nyan até tapeugah aturan Islam hana mangat sagai-sagai deungoe. Islam, pemahaman tentang Islam dalam keyakinannya, maka itu adalah pemberian Allah. Nyan hidayah Allah. Geutanyong lé sahabat, "Pat tateupeue teuma ureueng nyang ka geubuka dada geupeuduek Islam lé Allah?" Nabi geujaweueb. Na roh tanyoe kah? Nyoe tanyoe tajaweueb droe keudroe teuh. Óh lheueh nyan tangieng keu keuluwarga teuh. Na tanda, ya Rasulullah? A li hadza alamah? Adakah kejadian lagèe nyan, ya Rasulullah? Na pat tanda? Na, geujaweueb Nabi. Nyang toh, ya Rasulullah? Nyang pertama, Nabi, isti'dadu lil mauti qabla nuzulil mauti. Orang-orang yang telah diberikan pemahaman Islam kepada dirinya oleh Allah, maka orang itu yang terjadi hari-hari yang dia lewati dalam dunia, kejadian yang terjadi bak ureueng nyang ka geubri Islam di Allah, maka orang itu selalu saja berusaha sepanjang masa hidupnya, dia akan selalu berusaha mempersiapkan untuk mendapati kematian sebelum kematian itu datang. Nyan teungku tanda ureueng nyang ka geupeuduek Islam di Allah. Pat tanda meunyoe bahasa Aceh? Tanyoe nyang tapreh lam donya nyoe kon udeb ngu. Duek lam donya nyoe preh maté. Ék siap meunyoe trok maté nyan bak geutanyoe? Ék na mungken geutanyoe aman teuh uroe keumatian nyan? Watèe trok Malik Maut, ék teunang geutanyoe? Nyan teunang ngon hana teunang, Islam geutanyoe lah tukang jaweueb. Allah, soe le tapakèk ngon keu lheueh maté daripada takeubah untuk jatah udeb. Nyan nyang jaweueb droe teungku gob hai nyoe. Nyang keujeuet nyan pribadi-pribadi. Makanya, i Nabi dudoe neukheun, tanda yang selanjutnya, infirad an daril ghurur. Geutanyoe bisa melupakan kepentingan dunia. Dunia peureulèe ngu. Sabab nyang hana dunia hana akhirat. Bèk salah-salah muphom. Nabi neupeugah, "Ad-dunya mazra'atul akhirah." Mita dunia keu pangkai akhirat. Kiban cara? Bèk takeubah dalam dunia, taingatlah keu uroe akhirat. Kiban cara? Ngon ék tapeubuet ngu. Ngon ék tapeubuet lagèe kheun akhirat. Bèk takeubah pikeran inoe ngu. Nyoe tanyoe teungoh tahijrah kah? Agama Islam agama yang mengajarkan umatnya untuk terus berhijrah, mencari yang lebih baik untuk hari-hari yang dia lalui ke depan. Tanyoe ngon ék göt lheueh maté, udeb lam donya, bèk taingat keu udeb, ci ingat teungku keu maté. Hék that teungku tamita pèng, meunyo iweuek lé gob, weueh that. Sabab aneuk nyan gob teungku. Ma aneuk teuh kiban cara gob, hai kon geutanyoe peugah, Allah nyang peugah, "Inna auladakum wa azwajakum wa amwalakum aduwwal lakum." Aneuk, peurumoh, hareuta nyan musoh salah-salah. Fahzuruhum, beuhati-hati geupeugah lé Allah. Bèk leupah-leupah that gaséh, abéh droe keudroe teuh. Bèk beurangkaho. Allah Taala geupeugah dalam ayat nyang laén, "Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah." Kon na teungku ayat nyan tadeungoe-deungoe lé geutanyoe. Makanya, meunyo sayang keu hareuta, bèk takeubah lam donya, jeuet keu donya lom. Meunyo na hék tarasa bak tamita hareuta, cok hareuta nyan meunyo sayang that, keubah lam kubu. Mangkiban man péng nyang kana tatanom. Meunyo dub na muphom hai kupeugah lé yud. Meunyo dub na muphom, berarti ka abéh modern. Ha, na ureuëng tapeugah meunan geucok péng teumalam geukueh ureuëng tanom ju. Bèk icok igob. Artinya, persiapkan keu alam barzakh. Tanyoe uroe nyoe tameuluwah-luwah rumoh lam donya, rumoh lam kubu hana meusaoh lom. Man kiban cara tataubat? Na cara ngô. "Wa man taba mim ba'di zulmi." Ureuëng nyang taubat, neupeugah lé Allah, "Hamba Lôn nyang item taubat." Pajan ipeubuet taubat, pajan itaubat? Setelah berbuat kejahatan, setelah termasuk memasukkan dirinya dalam kejahatan. Zulmon nyan desya ngô. Nyang keujeuet meunyoe ureuëng le desya teupeuet-teupeuet lam donya nyoe. Saho tateuho jam. Peue nyang tapeubuet kon? Nyan tanda tanyoe ureuëng le desya. Salah tanyoe ngon Allah. Man pakiban cara ngat göt lom, wa aslaha, peubeutôi keulai. Man ék geuteurimong lé Allah, innallaha laghafurur rahim. Allah Taala geuteurimong. Yang kedua, menterasingkan diri daripada kepentingan dunia. Tanyoe bisa menganggap dunia ini tak penting. Yang penting adalah akhirat. Selanjutnya apa? Wastaqbal lidaril akhirah, lidaril qirar. Dia hidup di dunia, tetapi yang dia persiapkan bukan untuk dunianya. Ngon dunia tanyoe jiôh, ngon akhirat geutanyoe taputoe droe teuh. Nyan tanda ureuëng nyang ka geubri Islam lé Allah. Hai Islam ka lheueh geubri lé Allah. Dari mak teukon tanyoe ka Islam. Berfungsi tidak Islam nyan bak geutanyoe? Nyan beuna iéleumé Teungku Bupah. Ka Isra dan Mi'raj. Isra dan Mi'raj nyan Teungku identik ilée nyang pertama dengan tauhid. Berbicara Isra dan Mi'raj adalah membicarakan kemurnian tauhid. Kiban tapeugah kemurnian tauhid, ureuëng-ureuëng nyang biet-biet geumeutauhid dengan Allah, artinya tapeugah Allah Taala esa pada zat, esa pada sifat, esa pada perbuatan, bak malam Isra dan Mi'raj, malam itulah di antara tanda-tanda keesaan Allah pada tiga hal yang geutanyoe sebutkan nampak bak malam Isra dan Mi'raj. Na ureuëng tanyong, adakah hal nyang lagée nyan mungkin? Isra dan Mi'raj nyan nyang keubeue buet kiban ilée keujadian. Nyang neuteungoh droen kiban payah tatanyong balik. Nyang muphom droen kiban, nyang neutanyong droen bagi. Kon meunoe, na ureuëng peugah, bak malam Isra dan Mi'raj, ilôn Isra Mi'raj nyan kupatéh na. Teuma nyang hana lom gét muphom lôn, peue Nabi geujak biet-biet ataupun nyang jak rhoh. Nabi teutap i gampông, Nabi teutap i rumoh, tapi tuboh Nabi lah, asoe tuboh Nabi nyang halôh, nyan nyang beurangkat. Artinya, roh Nabi nyang beurangkat. Secara zahiriyah Teungku dan pendapat yang kuat, yang berangkat malam nyan tuboh beserta roh. Buktinya, Allah Taala neukheun dalam Al-Quran, nyoe tangieng inan ju ilée. Ha, nyan secara zahiriyah memang ka lagée nyan, hana payah takwil lé. Subhanalladzi asra. Maha suci Allah. Pakon geumulai dengan subhanalladzi asra? Subhanalladzi. Kenapa dengan subhanalladzi? Kenapa tidak dengan alhamdulillahilladzi asra? Kan le that pertanyaan kah? Man jeuet tateumanyong lagée nyan Nabi, peue ya teuh? Soe nyang kajak tham han jeuet teumanyong nyan? Tanyoe na geubi babah lé Allah Taala, geuyue peugah haba, geuyue teumanyong. Na geubi akai, na geubi pikeran, geuyue puta-puti lé Allah. Karena lé geutanyoe nyoe ngat trok bak keuyakinan, leubeh-leubeh tauhid. Subhanalladzi asra, jangan kamu menuduh Allah Taala macam-macam. Pulan lah, pulin lah, maha sucinya Allah. Artinya Allah lepas daripada sifat makhluk. Allah Taala lepas daripada sifat hawadis. Pakon roh tapeugah lagée nyan? Pakon meunan nyang geumaksud? Meunoe Teungku. Sabab Nabi geuteubiet i Meukah, geulewati Madinah, geulewati dunia, lagée nyang na dalam Al-Quran, "Barakna haulah linuriyahu min ayatina." Pakon geupeujak deungon burak, ipeupo lé burak, dari Meukah trok Madinah, na peue geuneuk peuleumah lé Allah, karena Nabi gohlom trok, dan Nabi akan trok keunan. Dan inan teungku le that hal nyang teujadi uroe nyoe, nyang lé geutanyoe meunyoe jiôh peumahaman akan salah peungeurtian. Keupeue meucéh dari Meukah geujak mé u Palestina? Na meudeh kan jeuet geumé u Bali mantong meuteue. Keupeue meucéh rot Palestina? Peue meunyoe rot Palestina, peue tau wai na? Lagée geupeugah lé almarhum Mendo, hanjeuet koh tupat ilot ingot lé balum bidi. Peue na balum bidi deh sehingga payah rot nan? Peue na sweeping meunyoe rot laén? Boh soe sweeping Teungku Jibril jak? Malik mawöt tukang seutôt ilikot, pat nyang meukaleueng geubeuet saboh-saboh. Meu Iblih malam nyan hana geuteupeue. Dudoe iteupeue lé Iblih. Hana pat peugah haba ngon. Iblih mak mauta sagai. Hana cara lé nyoe kabeh. Dan na peurtanyaan lom, pakon meucéh keudeh u langét? Meunyoe jak cok seumahyang, meunyoe untuk tueng seumahyang, keupeue meucéh keudeh u langét? Kan jeuet inoe cit, kan na ureuëng nyang peugah ngon Allah Taala i langét. Allah Taala i ateueh hai na ayat, "Innar Rahmanu 'alal 'arsy istawa." Allah Taala di atas aras bersemayam ia. Bukti jih Nabi Muhammad malam Isra Mi'raj geujak i langét. Arah nyan ideh i langét. Meunyoe teukeudi Allah Taala ka i langét, pakon Nabi geujak keudeh? Nya, bak na ayat-ayat nyang hai tapike ngon. Bak langsong peunajoh ayat Quran na. Han tadeungoe pajoh ngon sakét igoe teuh. Ha, salah-salah tapajoh teugeuleng ngon mata teuh. Makanan tulo, padé, bék tajok cangguek, meunyoe huek maté. Nyoe tanyoe nyoe kon meutulo pih, aneuëk tulo bancéh, neukuet payah jok. Bék nak pajoh ayat droeneuh, rhok turhok neuh, teugeuleng ngon mata. Tanyoe nyoe payah tatanyong teuntang agama nyoe. Agama hana pat ubah, agama memang kreueh. Karena nyan pondasi, ad-dunya asasun. Ad-dinu asasun, dunia ini, agama itu pondasi dunia. Hilang agama, hilang dunia. Nang ka jeuet bék peugah-peugah lé, hai tadeungoe ngon. Ramé ureuëng tanyong, kiban na solusi bak droe Nabi ya? Nyoe Aceh nyoe ka icap Aceh lumboi that gasien. Irok meuko pike tan. Thon gasien, gasien, thon kumah, kumah, hai. Sabab nyang ka kunyang ilong gohlom na inoe i Aceh ureuëng ruboh dan jien gohlom. Hana deuk gohlom. Kiban cara tapeugah Aceh nyoe ureuëng gasien? Batée teulima i Aceh meukat. Padub sineuk 2 miliar, batée na ureuëng bloe tan. Yum batée 2 miliar, i rumoh breueh hana anggôk. Tapi kan geupeugah droe ureuëng kaya. Lagée ureuëng jak peusapat putra nan ni. Ha, peusapat hareuta karun, ha. Ha, ureuëng seutôt ata awai. Ha, jak mita gapah bak leubeng, jak mita gadeng bak cangguek, entang maté geutan. Sabab meuhai-meuhai that ibloe. Kok jai péng ureuëng Aceh nyoe? Nyang paleng carông mita péng nyang ka Aceh. Ateueh meja kupi, lhée boh glah, ka lheueh meuboh, ka lheueh geupeubloe, ka meudup yum. Ula jambli, nyang kamoe ju, sira geucawoe kupi. Nyang geujamji ju, hana tinggai u geukeureuting, hana tinggai gah na meuboh. Ureuëng Aceh nyoe teungku ureuëng leupah carông. Lewat carông, sehingga tinggai bangai. Carông ka lheueh yau keue. Gasien Aceh, pane na gasien ngon? Droe teuh peugasien-gasien droe teuh. Meunyoe gasien iman, gasien Islam, teusapeue tan. Teuma droe hana kupeugah nyan malam nyoe judul geujok teungku sabunoe jih. Ha? Nyang geujok bunoe Isra dan Mi'raj. Subhanalladzi asra, jangan kamu menganggap Allah Taala itu di langit. Bék na peumahaman salah. Keupeue u langét geujak ék, ka nyoe berarti Allah Taala i langét. Geumulai ayat subhanalladzi asra. Maka geumulai dengan subhana, maha suci Allah, tanzeh Allah. Bak malam asra nyan, peue makna asra? Berangkat di tengah malam, mi'raj dari bawah menuju ke atas. Peue na deuh inan? Hana sapeue pih. Yang jelas, Allah tak punya maksud apapun. Allah Taala hana teumpat. Allah Taala malam nyan na geupeugah haba ngon Rasulullah, ya. Nyang dua, Allah Taala na geupeugah haba ngon Nabi Musa. Wa kallamallahu Musa taklima. Di saat Allah Taala neuucapkan yang sering geutanyoe ucapkan, nang ka nyan hana tinggai-tinggai seumayang tu. Pakon han geubi tinggai seumayang siuroe simalam limong watée? Tanyoe han jeuet gadôh. Dalam 24 jeuem beurôh tanyoe ureuëng pujoe Allah. Paleng kureueng pujoe Allah ngon seumayang. Meukiban cara tapujoe Allah Taala ngon seumayang? Ngon perbuatan dan dengan perkataan. Meunyoe dengan perbuatan bersujud, tarukuk. Meunyoe dengan perkataan, dan han jeuet ayat laén untuk aturan rukon seumayang, Quran le ayat. Tapi teutap baca Fatihah. Pakon? Fatihah nyoe le that-that kandungan meunyoe teukeudi tapeugah nyan hana meujan Nabi. Sabab Fatihah tujoh boh ayat, nyan tujoh boh ayat nyan lé ulama-ulama hikmah membicarakan itu dengan banyak makna yang terkandung di dalamnya. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Nyan hak Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nyan hak tugaih manusia. Tugaih hamba. Tugaih makhluk, jin Islam ngon manusia nyang beriman. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tugaih geutanyoe seumah Allah, meulakée bak Allah. Jadi, bak awai taibadat, dudoe tameulakée. Geutanyoe ka meubalek ngon. Awai meulakée, dudoe ibadat. Toh contoh, "Ya Allah, meunyoe mudah raseuki lôn bak buet nyoe, neubi ya Allah beuna raseuki lôn bak lôn keureuja nyoe. Meunyoe neupeumudah raseuki lôn ya Allah, lazem ateueh lôn 15 boh sak keu meuseujid." Nyan soe awai? Soe awai? Awai tameulakée, dudoe barô taibadat. Man ék paih. Nyan meunyoe lagée nyan cara sabe-sabe ka, até seumayang nyan ka jeuet balek. Iyyaka nasta'in wa iyyaka na'budu. Ngat sigoe umat lé bumoe maju. Tabalek-balek ayat. Teuma bék meunan cit. Geutanyoe kareuna barô-barô tajak, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Geutanyoe óh watée tapeubuet, kadang meulenceng bacut. Awai ibadat dudoe meulakée. Geutanyoe tieb uroe awai talakée dudoe taibadat. Tadong bak ayat laén. Nya, teuka tajak beuet ka empat dong. Ud'uni astajib lakum. Ilôn hana kudong inan, kudong bak peurintah geuyue meudoa, ka kumeudoa. Ha, tatuho jak engko insya Allah. Ha, nyang penting bék jiôh ilée ngon iéleumé teuh. Óh lheueh nyan ipeugah lé ureuëng lom, geupeugah lé ulama-ulama bék tinggai-tinggai seumayang. Pakon? Lam seumayang nyan pujoe Allah, lam seumayang na seulaweuet keu Nabi. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Itu ucapan Allah untuk Nabi Muhammad. Wa kallamallah dengan Nabi. Na huruf, na suara haba Allah Taala? Hana. Nyang keujeuet bunoe geumulai deungon subhana. Bék le that pertanyaan. Ka reukam mantong nyang ka teungoh deungoe. Masalah Isra dan Mi'raj lebih berat ditekankan. Akui saja tentang kejadiannya, tak perlulah dikau memeriksa bagaimana terjadinya. Hana urusan geutanyoe. Sampai ngon maté dah tareumpok nyan. Geumiet rhot Rasulullah poh 3 malam geujak gohlom suboh ka trok geuwoe. Kiban cara geuék rinyeun, ho rot geujak. Geutanyoe nyan, ét bak u taék ka hayeu teuh. Maka hana tateu'oh pike. Na ureuëng peugah burak meunoe, na ureuëng peugah burak meudeh. Meunyo taceurita-ceurita burak nyan, habéh-habéh ngon. Dumpeue-dumpeue. Teuma geutanyoe nyoe tapeugah inti-inti mantong nyoe jeuem ka poh 9 kureueng 10, poh 20. Ka jeuet piôh? Ka idrop nyan keuneuk keu seunang ko. Kiban? Oh, bék gohlom-gohlom meuninggai lôn inoe. Ha, bék neuk peutahom reubah hukumah geuh dia biaya nyan. Enggak jak lom keunoe peureulak. Nyoe poh 9 kureueng 15. Poh padub piôh? Ka neupeugah ju lagée na peue yo neuh. Lheueh neupeugah ilôn, nyoe kupatéh, kupatéh, nyoe kupatéh, geutai ku. Ha? Nyoe nyang ka teuntée ilôn, ilôn tanyong bak Walid sabab nyoe ka jeuet kutanyong sabab ka leubeh neupeugah Walid. Poh padub biasa Walid beuet? Lheueh Maghrib. Poh padub treun? Iban Isya treun ju. Meunyoe pun Isya lom ka lheueh, ka tujoh, meunyoe taseumayang ka leubeh bak taraweh, ya. Meu-30 rakaat pih ka na. Oh, nyan bèk Isya droe, Isya ramé-ramé, Isya ramé-ramé, Isya bit-bit. Neuci peugah keu nyoe ngat aman, poh padub tapiôh ngat kutoh peugah. Ngat peugah lé. Ha? Poh 10, neupeugah poh 10, piôh kutujan keudroe ku. Ilôn jiôh that mantong sabab droe inoe neuwoe teubiet inoe, lheueh neuseumayang teubiet inoe, neubeudôh neuwoe u rumoh toh. Ilôn malam nyoe hai ureueng chik meutuwah doa bak ureueng droeneuh. Karena le that pertimbangan-pertimbangan, sehingga ilôn nyoe uroe nyoe lôn harapkan doa sagai. Beuseuhat, beumudah bak tajak, beulumpang bak jalan. Bak lôn picrok, watèe beutrok, kon lheueh buet payah balek jalan. Nyoe malam nyoe payah asra bi abdihi. Payah jak teungoh malam. Nan teuho, u langét na gan. Ha. Payah puta haluan rot takengon, meunyoe rot Banda Aceh teuka han trok. Ha, nyoe lôn woe keudeh u Jeunieb lé, peubèrèh-bèrèh idéh, lheueh nyan teubiet lom. Karena singoh cot uroe na pengajian idéh Nagan, malam singoh na pengajian di Nagan. Kiban cara kuplueng, nyang keudua bak ureuëng droeneuh. Tameudoa trok lam uteueng nyan meurumpok burak na saboh. Laén hana teuh cara ku. Ha, teuma nyan payah tamai geu ureuëng jameun peugah, meunyoe peureulée bagah trok jak malam. Meunyoe neujak barangkaho ngon bagah trok jak malam. Pakon meunyoe jak malam hana le that peue deuh. Meunyoe modern tanyoe ureuëng jak, tajak uroe han trok-trok ngku. Ongkong seumeutôt pidong ideh. Hai tangieng trok Seulawah ureuëng inan lalée keuh. Ya, malam geupeugah geuyue jak. Ka. Jadi, óh watée Nabi neu-Isra Mi'raj bak malam nyan, neupeugah lé Allah Taala, "Barakna haulah." Kenapa melalui jalur itu? Toh jalur nyan, jalur Rasulullah jak Mekah, Baitul Maqdis. Dari Baitul Maqdis baru berangkat lom menuju watée nyan. Dan nyang na geupuwoe lé Nabi bak malam nyan seumayang, ku laén bak nyan tan. Inti perjalanan Rasulullah untuk bumoe, barakna haulah. Dalam kisah neupeugah, bak kayée nyang ka maté, imeu'on lom ngon beureukat lewat Rasulullah. Nyan ceurita dongeng, pane mungken kayée maté. Udeb lom. Nyoe han mungken, tanyoe jak angko kayée udeb maté. Maté tatreun geutanyoe bak saboh teumpat leubeh bak iteubiet jut majut. Hah? Peue nyang na kuma hai? Nyang keu nyan jut majut geukurong lam tanoh jameun lé Raja Dzulkarnain, kareuna rusak that buet jih. Lagée geupeugah lam surat Kahfi, "Inna Ya'juja wa Ma'juja mufsiduna fil ard." Pakon jut majut nyoe geukurong? Sampoe ngon uroe nyoe gohlom geupeulheueh. Jut majut ikurek gunong, ineuk tamong dalam donya. Nyoe meunan, nyoe ngku. Man keupeue geukurong? Yufsiduna fil ard. Jut majut berbuat fased, berbuat mungkar. Sawa jut majut nyan? Cuco Nabi Nuh, aneuëk Yafih. Geukutok lé Allah kareuna leubeh piléh peurumoh ngon Rasul Allah. Nabi Nuh teungoh sakét, geuhôi aneuëk geuh, hai jak, item éh ngon peurumoh. Lahé aneuëk nyang ka jeuet majut jeuet. Nyang ka jeuet ureuëng batai-batai kan, meumasalah ngku. Nyan bèk panyang that tapeugah, keuneuk kali-kali keudroe na juhom, na cicép-cép, na hi jut majut aneuëk teuh. Tameudoa bèk. Ha, jadi jut majut nyan inan geukurong mufsiduna fil ard. Peue masalah mufsiduna fil ard? Jut majut ibeudôh jih 40 uroe sigoe. Nyan 40 uroe sigoe jaga teungoh ni. Nyang itreun ju lam gampông ipajoh peue nyang na. Bak kayée nyang ipajoh lé awaknyan leubeh bak lidah kaméng, ukheue-ukheue maté. Hai boh lé bak kayée, teugeulong jih putôh ju. Iji ipajoh ôn kayée. Ateueh nama iji ipajoh, ipajoh maju. Óh watée ka troe, ka grah, itreun lam krueng, ijieb ie. Teuh-teuh krueng nyang ijieb ie lé jut majut geupeugah lam kitab nyoe, kitab nyoe na. Nyan na neubaca, neubaca keudroe nyan untuk nyang leungkap. Lumbôi, meunyoe peureulée that treun tapeuleumah. Teuntang masalah tanda-tanda uroe kiamat kubra. Nyan meunyoe ijieb ie jut majut lam krueng, tho krueng. Tho bit, kareuna lidah jih meubisa, angoh. Rasulullah kon jut majut, putoh-toh, naudzubillah min dzalik. Udeb lah. Man pakon ék udeb? "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Na ayat nunggu. Rasulullah hadir untuk membenarkan, untuk menjaminkan rahmat bagi semua makhluk yang ada. Ngon peue geupeujamin Rasulullah? Ngon iman, ngon Islam. Meunyoe ka beutôi iman, ka beutôi Islam, nyan hana nyang terganggu dalam donya nyoe. Leubeh-leubeh, sama-sama Islam teuh, sama-sama meuiman. Ureuëng meuiman ka beutôi-beutôi geumeuiman, gobnyan ka beutôi-beutôi geu-Islam, kejadian yang hadir dalam kehidupannya, min husnil islamil mar'i tarku ma la ya'ni. Na göt ka Islam nyang na bak geutanyoe, na roh tanyoe ka peujiôh ata hana peunteng. Meunyoe roh ka göt Islam. Tho le habéh watée bak keudè kupi, peuhabéh paket wifi ngon taduek lam seumeujid, tapeuhabéh wirid. Oh, le idéh. Oh, meunurot nyan. Sabab nyan ata hana tapeunteng, hana sie tapeunteng. Meunan kira-kira. Barakna haulah linuriyahu min ayatina. Ada yang ingin Allah Taala nampakkan pada Rasulillah. Nabi na geudeungoe teuh geupeugah lé Jibril, kareuna nyan peureulée keu dalil. Dan kareuna nyan akan berjalan singoh bak umat Nabi Muhammad nyoe keu bak geutanyoe. Nyoe geutanyoe nyoe, nyang neupeugah bak surat, bak ayat Isra dan Mi'raj, umat Nabi Muhammad akan Melihat, mengakui, merasakan apa yang ada dalam pembicaraan Isra dan Mi'raj. Geupeuleumah Bukét Tursina. Keupeue geupeuleumah Bukét Tursina? Na cahya teungku bak Bukét Tursina nyan. Deuh keudeh watée, geutanyong lé Rasulullah, "Nyan cahya peue?" Sigohlom trok bak Bukét Tursina, geutanyong, na deuh cahya lé bak mata Rasulullah miyueb. "Jibril, nyan putra nyang peungeuh nyan, Nabi payah deuh, nyan Yasrib, Muhammad." Yasrib nyan putra Jibril, na teumpat saboh lam donya, nyang yub geutanyoe nyoe Yasrib nan ni. Tapi singoh meuubah nan, watée trok gata keunoe nyan meuubah nan. Dari Yasrib jeuet keu Madinah. Nyan nyang peungeuh nyan Muhammad, nyan rumoh gata, nyan inan kuburan gata. Nyang keudub nan keumuliaan Rasulullah, geutupat kubu-kubu keu Nabi, geutujan pajan meuninggai. Nyan ban geupeumulia lé Allah, geujak peuleumah. Dan hana treb lé lheueh nyoe Muhammad. Ha, i gata watée hana béreh lé tinggai Meukah, singoh na peurintah Allah, teuma nyoe gohlom trok watée hana lôn peugah. Nya, i gata dari Meukah nyoe keunoe jak. Nyoe inoe aman. Islam singoh inoe berkembang. Maka takeu geutanyoe, ya. Óh lheueh nyan deuh Bukét Tursina. Bak Bukét Tursina na cahya. Cahya peue? Cahya beukah geuduek Nabi Musa baroe jih. Watée Nabi Musa geumunajah deungon Allah. Nyang óh watée Nabi Musa geujak munajah bak uroe nyan, bak berhadapan di teungoh jalan, iteutôb Nabi Musa lé Iblih. Nabi Musa nyang keu uroe nyan geuturi Iblih. Iteutôb bak jalan, ipeuhi droe ngon ureuëng. Ho keuneuk jak Musa? Ka geudong. Keuneuk jak keunan, ho keunan beumuho. Ka bunoe ka geujak hana soe hôi. Geudong Nabi Musa. Lôn neuk meurumpok ngon Allah. Oi, meurumpok ngon Allah. Gét. Meunoe Musa. Ka ci tanyong sa bak Allah Taala, meunyoe lôn kutobat, geuteurimong? Hai bah han geuteurimong, ka tobat ju Allah Taala kan, "Innallaha ghafurur rahim." Hai Musa, bék ka peurunoe lôn ka tanyong ata kuyue. Man kan hireuen keu Nabi Musa, biasa Fir'aun geugeureutak geuh nyan. Nyoe aneuk manyak mumang teuka kira kai geureutak geuh nyan. Peue urusan ilée kah kayue tanyong nyan bak lôn? Sabab Nabi Musa teuh ureuëng beurigén. Beurangkajan geutem. Geutem sabe ngon. Nyan meunyo tapeugah kiban Nabi Musa, ayeue that ngon. Na geutuléh lam kitab tafsir. Mah na tapeugah malam nyoe habéh jih ndreuk. Thawa teuma droe keu sampoe meunan ka tanyong bak lôn. Lôn nyoe Iblih. Oh. Peue dah kupike thawa keu Nabi Musa. Nyan keu jeuet ka deungoe ata kupeugah. Ka tanyong bak Allah Taala, lôn keuneuk tobat. Geuteurimong tobat lôn. Mang ka tobat jua dah hana tatanyong kan jeuet, ka tanyong ilée. Hana ka teungoh ikah. Barô lahé keuh. Gét, kutanyong. Nabi Musa memang payah geutanyong ya Rasul. Amanah makhluk. Watée ka lheueh peugah haba droe keu Nabi Musa bak Bukét Tursina nyan, nyan cahya nyang keu laén Nabi, nyang keu cahya geuduek Nabi Musa. Peunteng ngon geutanyoe peue? Watée ka geutreun Nabi Isa singoh, dajeue ka abéh eumpeuen, ka iteubiet, ka ireuloh donya, dudoe ka ineuk pajoh ureuëng. Peurintah Allah bak Nabi Musa, geuteumani lé Imam Mahdi, cok ureuëng beriman, peuék lah ateueh Bukét Tursina. Dajeue nyang hana jiék nyang ka ateueh bukét nyan geupeugah. Nyang peugah pat, na hadih engku kon tajak karang. Rasulullah nyang membicarakan ata nyan bak sahabat tentang kejadian kiamat. Bukét Tursina, bukét geupeuseulamat umat Nabi Muhammad bak akhé donya lé Nabi Musa beserta Imam Mahdi dan sahabat-sahabat nyang laén. Watée jut majut hana jiteupeue pajoh, ineuk ék inak pajoh ureuëng, meunyoe binatang ka abéh. 40 uroe, 40 malam ureuëng bisa bertahan. Hanya memakan daun-daunan. Dudoe jut majut, ka abéh ipajoh peue-peue nyang na, ubena binatang ka ipajoh. Tuleueng-tuleueng meusti preuk dum lam donya nyoe. Ata beukah ipajoh jih. Dubna tiga jut majut. Geupeugah lé Rasulullah, "La yaqduru ala ahadin ayyuqatilahum." Hana meusidroe ureuëng daripada manusia biasa nyang sanggup membunuh Dajjal. Nyang sanggup membunuh jut majut. Mangkiban sejarah maté di jih? Yuqatilu bainahum. Imeupoh-poh sabe keudroe-droe. Pakon imeupaké sabe keudroe-droe? Nyan ulat. Ulat nyang jeuet bak tuleueng unta, ulat nyang jeuet bak tuleueng kaméng, langong-langong nyan. Óh watée iéh jut majut inan, pat nyang troe inan ju iéh. Itamong lah ulat langong nyan lam punyueng. Meungéng-ngéng lam punyueng, meungéng-ngéng lam idong. Hai teuho pike, meuyue cungke teubak ngon, nyan ngon nyan maté. Cok aneuk batée péh ulée droe maséng-maséng. Untuk poh ulat. Nyan lagée maté Namrud cit. Lewat jareueng. Tuhan bangai. Ya peutuhan-tuhan droe. Allah Taala nyang nyoe Tuhan. Óh watée ka maté Jud Majud, kheb donya ban saboh donya. Teusakiti manusia. Watée nyan geumeudoa lé Nabi Musa, "Ya Allah, han ék kamoe teurimong lé bée bangke Jud Majud." Gét, Isa meunyo ka talapor, ka beureh. Preh lé siat. Na siat geuintat ujeuen di malaikat Mikail, ngop siteungoh. Nyan kheueh nyang tukang peugleh bangke Jud Majud, ie raya. Banjir teurakhir uroe nyan. Ka teunan, tanyoe nyan sagai peureulée, Bukét Tursina. Geupeuleumah, hi Bukét Tursina nyan, nyan inan singoh Musa. Hai Muhammad, nyan umat gata singoh, nyan keunan geumé lé Isa. Watée Isa ka geutreun, watée ka keuneulheueh-keuneulheueh, umat gata keunan woe. Keunan geupuwoe. "Linuriyahu min ayatina," nampak. "Innallaha sami'ul basir." Allah Taala mendengar dan melihat. Apa yang terjadi pada hari itu, apa yang terjadi pada malam itu, apa yang dibicarakan oleh manusia setelah itu, dan mulai malam itu, Allah mendengar, Allah melihat. Allah tidak pernah lalai, Allah mengetahui dengan sebenarnya. Lheueh Nabi, lagée nyang ka tadeungoe-deungoe dalam seujarah, Nabi geutreun. Tapeugah ka geutreun, geupuwoe seumayang limong boh watée. Keupeue watée nyan peunteng keu umat. Pakon geujok seumayang lé Allah Taala, ho watée nyan le that peue judul nunggu. Nyang phon ilée, ngat deuh, "Al-Islamu la yu'la wa la yu'la alaih." Hana soe koh nunggu. Dan untuk geujaweueb lé Allah melalui keberangkatan malam nyan, tiada rasul yang paling mulia kecuali Baginda Muhammad. Na ureuëng peugah, hayeue Nabi Adam ngon Nabi Muhammad. Nabi geutanyoe, itanyong lé ureuëng, ho rot hayeue, Nabi Adam ipat bak langét phon geukeubah lé Allah. Malam Isra Mi'raj, Nabi Muhammad lewat trok bak langét keudua. Trok bak langét keudua ipeugah lé ureuëng, hayeue Nabi Isa ngon Nabi Muhammad. Pat bak langét keudua geukeubah lé Allah. Nabi tanyoe trok langét keulhée. Ipeugah lé ureuëng hayeue Nabi Yusuf. Nabi Muhammad geuék bak langét keubeuet. Tinggai Nabi Yusuf bak langét keulhée. Na ureuëng peugah hayeue Nabi Idris. Nabi Idris geuduek bak langét keubeuet. Nabi Muhammad trok bak langét keulimong. Na ureuëng peugah hayeue Harun. Harun bak langét keulimong. Nabi tanyoe trok bak langét keunam. Hayeue Nabi Musa. Nabi Musa, Nabi Muhammad trok bak langét keutujôh. Tinggai Musa bak langét keunam. Na ureuëng peugah hayeue Ibrahim. Nabi Musa tinggai i miyueb, Nabi Ibrahim tinggai di miyueb, Nabi tanyoe melanjutkan perjalanan melewati langét keutujôh. Di ateueh langét keutujôh na peue laén, raf-raf. Luwah, cukup luwah-luwah lagée langét cit, lapisan jih luwah-luwah cit. Nabi geutanyoe geuék dengan sendirinya, geuteumani oleh, lé neupeugah lé Jibril, "Muhammad, lôn ék noe sagai lôn intat. Ukeue nyan hana lewat lé, lôn ék noe sagai intat." Ma watée nyan pakriban, tajak ju keudroe teuh hana peue-peue. Kiban cara geujak, peue geupo, peue meunoe, peue meudeh, nyan ka hana tatu'oh lom ka. Hana geuyue pareksa. Ka patéh mantong lagée nyang kana hanjeuet. Bék sama ngon Abu Lahab geupeugah. Sabab nyang ingkar phon Nabi Mi'raj Abu Lahab ngon. Ha. Pakon geuingkar lé Abu Lahab, malée that Abu Lahab. Abu Lahab ka ureuëng bangai, ureuëng carông ngon. Teuma ngon. Abu Jahai kan ureuëng bangai ngon ureuëng carông, tapi jeuhet, licik. Mereka bukan orang bodoh. Meunyoe Abu Lahab ngon Abu Jahai bodoh, han ék geupeuseungab ureuëng Meukah. Tapi hayeue awaknyan ék dibalek fakta. Pakon Nabi Muhammad phon-phon göt bak awaknyan? Nabi Muhammad pangkat Al-Amin bak umu 25 thon geuteurimong. Bak umu 40 dudoe ka ipeugah Muhammad bangai, Muhammad pungo. Karena ka mengganggu kekuasaan. Mengganggu kekuasaan, meuipepungo treuk. Geujeuet biasa ngku, bék tapeubayang, kon nyan tapeugah meulayeue na laén treuk. Le that hai, le that macam. Donya lagée nyoe, memang lagée nyoe jih. Treun inan, teuh Nabi ka trok keudeh, pat teumpat Nabi, peue langét, kon, pat cit bak makam di Lawadeh. Putra makam lé Lawadeh, makam khusus nyang geukeubah lé Allah keu Nabi Muhammad. Begitu Nabi neuék, lewat, keunan teudong. Lagée Nabi Musa, jak duek bak Bukét Tursina. Teumpat duek Nabi Musa nyan makam lil hawadis na ni. Makam neupeuna lé Allah, teumpat, makam nyan teumpat duek ataupun teumpat dong. Geukheun hawadis, teumpat bagi makhluk. Na lhée macam nyang geuboh nan makam lil hawadis. Nyang neupeugah dalam kitab tauhid, i langét, i ateueh langét saboh, jatah Nabi Muhammad, i bumoe saboh, jatah Nabi Musa, lam syeuruga saboh, jatah ureuëng beriman. Tanyoe wajéb tayakin meurumpok ngieng Allah Taala singoh. Pat tadong? Tadong geutanyoe bak makam lil hawadis. Allah Taala pat? Hana teumpat. Geutanyoe pat? Lam syeuruga. Allah Taala pat? Hana teumpat pih bak droe Allah Taala. Man kiban seucara taeu? Nyan na cara droe. Ka ngat tateumong bacut beuki. Anté watée nam dia kupeugah. Ha. Tahu mita peugah panyang lom. Ha, na beuet tauhid teuma tanyoe hana peue-peue jeuet tanyong meunteuk. Insya Allah Taala na jawaban nyang ka tajak, pasti geubri lé Allah. Geukheun lé Allah Taala keupada Nabi Muhammad. Lheueh na ayat, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Pada malam itu, "At-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Assalamu 'alaika." Itu kata Allah. "Assalamu 'alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Langsong Allah Taala droeneuh ucap nyan keupada Nabi Muhammad. Peue geujaweueb lé Nabi? Nyan bukti Nabi sayang keu geutanyoe. Teungoh meurumpok deungon Allah, teungoh meurumpok ngon Allah Taala nyan seunang that. Malam paling hebat bak droe Rasulullah, malam paling berkesan selama udeb di Nabi, nyang keu malam Isra Mi'raj. Langsong meurumpok deungon Allah, na deuh geungieng Allah lé Nabi. Deuh, soe peugah? Droe geuh. Kiban neupeugah lé Nabi, watée geutanyong lé sahabat, "Ya Rasul, ara'aita Rabbi? Adakah engkau melihat Tuhan?" "Ya." "Kaifa? Bagaimana engkau melihat?" Nabi menjawab, "Ra'aitu Rabbi bi'aini ra'si, aku melihat Allah dengan mata kepalaku." "Bagaimana bentuknya?" "Laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir, tidak ada gambaran." Karena Allah Taala kon makhluk, kiban tagambar bak Nabi. Nyang kan ka tauhid lom. Man kiban hi lé Allah Taala, hai hana hi teupeu, peue nyang hi. Nyang hi makhluk. Allah Taala kon makhluk. Man kiban cit. Meunyoe tateu'oh ban, hana teu'oh peugah. Seulama tateu'oh peugah, kon Allah. Man kiban cit tabeuet ileumèe tauhid, beuet laju ilèe. Sampai pajan, sampai muphom. Watèe ka muphom, beuet lom, berarti nyan ka hana muphom lom. Hai dudoe ka tateu'oh peugah meunoe, tateu'oh peugah beudeh. Kon ka kon lom. Pakon kon? Karena Zainal Abidin. Nya. Nya. Oh kon, Abu Ja'far Siddiq, cot Rasulullah. Geutanyong lé gobnyan bak saboh watèe, "Kiban ilèe Tuhan nyang kubé buet? Tauhid nyang kubé buet kiban lé?" Hana soe jaweueb. Dudoe geujaweueb lé Rasulullah. Geujak droe keu Rasulullah, nyan Nabi ka wafeuet. Nyan keuh meunyoe ureueng hana paih akidah kan, nyan dawa lom, goh hai tapeugah haba. Nyoe tapeugah kan, kalau kupeugah bunoe tapeugah haba sabe keudroe-droe teuh. Hana gob lam kawan nyoe kah? Keu i gob nyan, deungoe, deungoe, tameudoa beu deungoe, deungoe. Ha, meunyoe hana deungoe, deungoe, ka keuenan dinoe, kiban tapeugah mah. Ha. Jadi, watèe lagèe nyan geuteumanyong, geujaweueb lé Rasulullah, "Ma khatara fi qalbil makhluk, fahuwa makhluk. Wallah laisa kadzalik." Apapun yang dibicarakan oleh makhluk, kata Rasulullah, "Wahai Ja'far, lôn peugah bak gata, apapun yang dibicarakan lé makhluk tentang Allah, wallah laisa kadzalik." Allah kon lagèe peugah lé makhluk. Ma khatara fi qalbil makhluk. Bagaimanapun yang nampak daripada hati makhluk tentang Allah, yakinkanlah Allah kan seperti dalam penampakan itu. Kenapa? Wallah laisa kadzalik. Allah Taala kon lagèe nyan. Pakon Allah Taala kon lagèe nyan? Ma khatara fi qalbil makhluk, makhluk. Ata nyang lahé bak ureueng, makhluk. Makhluk nyoe manusia, makhluk. Ata ipeulahé lé makhluk, makhluk. Man kiban Allah? Lagèe droe keu Allah Taala. Kiban lagèe droe, singoh taeu engko. Kiban cara ngat deuh taeu, bèk deuh donya. Meunyoe mantong deuh donya, bèk ilèe taneuk ngieng zat Allah, meuhuköm Allah Taala han deuh sajan teuh. Na peureulèe ngieng Allah, bèk meumasalah ngon huköm Allah. Wasiet bak aneuk, wasiet bak peurumoh. Idroe neuh mak neuwasiet bak lakoe neuh. Kon inoe teumpat geutanyoe. Di lam syeuruga singoh. Tanyoe tucoe Nabi Adam, kon tucoe Iblih. Uroe kiamat, Iblih woe lam nuraka. Nyang meutuco-tuco, nyang meunék-nék ngon Iblih, seutôt Iblih. Nyang meunék ngon Nabi Adam, seutôt Nabi Adam lam syeuruga. Nabi Adam ka geuwoe lam syeuruga. Geutanyoe geupeugét lé Allah dari Nabi Adam. Darah Nabi Adam nyan na bak geutanyoe. Dari nur Nabi Muhammad, Nabi Muhammad dalam syeuruga. Iblih nyang tinggai dalam neuraka. Nyoe uroe nyoe tanyoe peugah soe po tuco, "Oh, lôn tuco Adam." Nyoe tuco Adam, woe lam syeuruga. Kiban cara woe? Lagée cara Nabi Adam. Kiban cara Nabi Adam? Nabi Adam geumeudoa, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Beutatem akui droe salah deungon Allah. Uroe ngon malam akui droe zalém. Tanyoe lakoe peugah bak Allah, "Ya Allah, lôn ka salah. Aneuëk lôn hana lôn jok bak agama. Lôn ka salah, lakoe lôn lakoe hana kupeurunoe agama keu peurumoh lôn." Zalém le that macam, desya-desya nyan akui, taubat keupada Allah. Taubat beubeutôi. Óh lheueh nyan, "Wa illam taghfir lana." Geukheun lé Nabi Adam, "Ya Allah, lôn ka zalém. Wa illam taghfir lana." Meunyoe hana neupeuamphon lôn, ya Allah, "wa tarhamna," hana sayang keu lôn. Peue makna sayang? Meunyoe keu geutanyoe nyoe, "Ya Allah, meunyoe hana neusayang lôn." Peue makna hana sayang? Meunyoe hana neupuroh lôn lam kawan ureuëng ibadat, hana neupuroh lôn lam kawan ureuëng peutauhid droe, hana neupuroh lôn ureuëng nyang tamong di dalam sufi, membersihkan hati untuk mengenalmu, dan hana neupuroh lôn dalam agama droe, hana neupuroh lôn dalam ileumé droe, ya Allah. Wa tarhamna, hana tueng lôn, hana sayang neuh keu lôn, ya Allah. Lanakunanna minal khasirin, teuntée lôn asoe nuraka. Ya Allah, bék roh lôn keu asoe nuraka. Ék trok tatamong dalam syeuruga, Nabi Adam ka lheueh geutrok. Nabi Adam ka lheueh geujak keunoe donya. Peue buet keu Nabi Adam geujak donya? Geujak peurunoe cara woe lam syeuruga. Ha. Nyan jawaban nyang cocok, bék le that pertanyaan-pertanyaan di antara jawaban. Nabi geutanyoe ka lheueh geujak, ka lheueh geucok seumayang. Ka geupeutreun keunoe. Keupeue seumayang nyan? Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Karena Islam, al-Islamu la yu'la wa la yu'la alaih, as-salatu imaduddin, sembahyang tiang agama, agama teuh agama Islam. Manyang Islam. Pat bukti? Ho langét payah gak cok bahan lé Rasulullah. Óh lheueh nyan keuneuk peugah, Nabi Muhammad nyoe tinggi, meunyo Allah Taala tika tinggi. Allah Taala nan-nan geuh, Subhanahu wa Taala. Ka meunan nan Allah Taala? Maha Tinggi. Maka tugaih geutanyoe inoe, tanyoe beuroh lam kawan ureuëng seumayang. Aneuëk-aneuëk tanyoe beuitem seumayang. Meunyo hana seumayang bagi, hana jaminan teungku tanyoe seulamat bak Iblih. Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Cara meulawan keujahatan nyang na bak tuboh droe teuh, dirikan salat sepanjang waktu. Meunyo na tinggai seumayang, bék tapeuhabéh watée ngon taduek-duek syara meutuwah desya teuh nyan. Kaza beubagah, bacut-bacut takaza. Jangan biarkan diri geutanyoe rhot dalam nuraka sakar karena hana tatem seumayang. Dan bék sampai tanyoe rhot lam nuraka wailun gara-gara tapeuteulat-teulat seumayang. Óh lheueh nyan seumbahyang nyoe, Allah Taala neukheun, ureuëng nyang khusyuk dalam seumayang tamong syeuruga deungon seucara tidak disangka-sangka. Bila hisabin, na dalam Al-Quran, "Qad aflahal mu'minun, allazina hum fi salatihim khasyi'un." Etna keukuatan seumayang nyang tanyoe peubuet. Etna hikmah, Allah memberi jaminan, aflah, sukses, orang yang sukses, nyang teuh ureuëng nyang sukses, di antara ureuëng nyang sukses dalam dunia, di saat salat, dia rajin salat, dan dia salat hanya karena Allah. Ikhlas. Meunyo hana ikhlas bagi, hana khusyuk bagi, ada hana khusyuk bagi seumayang, geuh haba bunoe tapeugah. Gohlom item khusyuk, mantong keunong, seumayang teutap sah seucara syariat. Aqimi shalah, dirikan salat, hana geupeurintah inan khusyuk ngon hana khusyuk. Kiban makna aqimi shalah? Peudong seumayang, makna aqimi shalah, berikan hak-hak sembahyang. Bék seumayang meukaleueng, ngku. Lagée nyang kana lam kitab meunan seumayang. Doa iftitah bék kubah, Nabi hana geukubah. Na baca auzubillah sigohlom Fatihah, baca tanyoe. Na beuet jaroe óh watée takbir intiqalat, tabeuet lé geutanyoe beubeutôi deungon cara nyang beutôi. Tasbeh bék takureueng. Meunyoe tatamah, silahkan, ateueh nama na dalam pembicaraan dalam kaedah. Lagée kheun Nabi, "Shallu kama raaitumuni usalli." Kiban cara seumayang? Taseumayang lagée takalon lé gata lôn seumayang. Lagée kamoe seumayang. Peue keu seumayang jamaah ataupun seumayang sidroe. Bék tuka-tuka, ngku. Óh lheueh nyan até saleuem, kiban hi. Baca doa tahiyat kiban hi. Aqimis shalah, artinya jangan engkau buat salat itu tak menyerupai dengan salat yang diturunkan oleh Allah. Hai, tanyoe taseumayang meunoe ka takoh-koh. Lheueh baca Fatihah, can baca ayat. Ka tan baca auzubillah, Nabi hana geukubah-kubah teuh. Geutanyoe karena meukarat, doa iftitah ka tan tabaca. Lheueh Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim, Fatihah aju. Nabi geureumpok baca, sabab sibok tanyoe nyan. Pakon keujadian lagée nyan? Nyang ka hai tem gét-gét teungku. Karena hana tapeubuet seumayang lagée geuyue. Nabi ho u langét geujak cok, trok bak geutanyoe ka tatiek-tiek boh. Allah Taala geubri jaminan, benteng dalam donya nyoe seumbahyang bék gadôh. Masalah hana khusyuk peubuet ju ilée. Teungoh khusyuk keurôi. Pajan khusyuk, até ka brat yakin. Pajan yakin, até ka gadôh beu. Pajan gadôh beu, óh watée ka tateupeue beu nyan peunyakét. Kiban cara tateupeue beu nyan peunyakét, nyan keuh bék tapiôh-piôh bak beuet, ngat deuh aéb até teuh nyang tapeugah bunoe phon. Kekurangan-kekurangan nyang na dalam tuboh tanyoe. Meunyoe teukeudi hana taseumayang bagi, Nabi hana geujamin ureuëng hana seumayang. Pajan donya akhirat hana geujamin lé Nabi. Man mudah agoe raseuki awak hana seumayang. Nyan istinjrat. Meunyoe basa geutanyoe ka geupeutajo-peutajo kacok ju keudeh laén bitan. Ka preh meutai ideh geuba lé Allah. Ka geupeutajam-peutajam, hana sayang geu lé Allah. Bék roh meunan tanyoe nunggu. Geuyue seumayang tanyoe, karena Nabi han geubi tinggai-tinggai seumayang, pakon? Nabi ban geutreun phon langsong geupeugah, "Ét na Rasulullah tanggong jaweueb seumayang bak geutanyoe?" Nabi neukheun, "Man tarakati sholati amidan faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Soe nyang tinggai seumayang seucara sengaja, hai tem kada lôn hana kutanggong jaweueb. Hana jadeh na syafaat keu ureuëng hana seumayang. Seumoga geutanyoe geupeu-istiqamah lé Allah. Inna sholata lakabiratun, seumbahyang nyoe raya anggu. Raya aturan payah tueng seumayang meuhadab kiblat, beda dengan ibadat laén. Karena seumbahyang, dalam seumbahyang na ihdinas siratal mustaqim. Peubeutôi seumbahyang ngat beutôi tawoe dalam syeuruga. Dan nyan untuk meuikat ngon seulaweuet anggu. Meuikat deungon seulaweuet, meuikat ngon peue-peue laén. Meunyoe hai tem beureh seumayang nyang peue laén han beureh cit. Pakon meunan tapeugah ngon, hai lam ayat laén, "Ya bunayya aqimis shalah, hai aneuk lôn ka seumayang," kheun Luqmanul Hakim. "Keupeue lôn seumayang, ya ayah?" Seumbahyang nyan hak kah ngon Allah. Pribadi keu nyan. "Wa'mur bil ma'ruf wa nahi 'anil munkar." Lheueh ka seumayang, tegakkan kebenaran, hancurkan kejahatan. Han kujeuet ayah, ka teujeuet aneuk meutuwah, seumbahyang beubeutôi. Itanyoe ka na lam gampông han tajeuet tham ureuëng salah. Nyang pakon han tajeuet tham ureuëng salah, droe teuh gohlom beutôi. Kiban cara ngat beutôi droe teuh, peupah seumayang. Meunyoe seumayang ka pah, laén seb mai pah. Insya Allah. Tapi meunyoe seumayang itanyoe na-na tan, nyan kon keu ureuëng ya teuh, keu burông, eumpang ilhat sang hantu bak mata teuh. Geuthon tanyoe. Pakon geuthon? Wéh weueh. Iblih hana gadôh bak geutanyoe, keujahatan hana gadôh bak geutanyoe. Bék ya, ya. Peubeutôi seumayang. "Wa'mur bil ma'ruf wa nahi 'anil munkar." Meunyoe teukeudi kupeugah nyang beutôi nyan, kutham jih bak salah. Ipoh lôn bagi, "Wasbir 'ala ma asabaka inna dzalika min azmil umur." Ureuëng meunyoe ka beutôi geuseumayang, ka geutegakkan amal ma'ruf, ipoh meugeusé han. Sipadé éh han geusé. Bak thot geudong. Maté, teurimong keuputosan Allah. Diilanya, hak jih, hak ureuëng ilanya. Nyang jelas Allah Taala hana geusia-sia. Teukeudi meunyoe gata meuilanya, insya Allah han meuilanya ngku. Ka lheueh geupeugah lé Allah Taala bak Nabi Muhammad, "Paki ya Allah, nyoe meunyoe lôn peugah aju-aju lôn ka iancam, awak nyoe ka diancam." Peue neukheun lé Allah? "Ya'simullah ala ma yuballighu dinah." Akan aku tanggung jawabkan, akan aku tanggung jawab, geupeugah lé Allah. Aku bertanggung jawab terhadap orang yang menyampaikan amar ma'ruf nahi mungkar. Pulan, pulen, ka ipoh, ka meunoe, ka meudeh, ka idrop, ka lagée nyoe, ka lagée jih. Nyan keuh lagée nyan cara geujaga lé Allah. Tanyoe tadong mantong Allah Taala tidak akan memberikan yang tak baik kepada hamba yang beriman. Meuilanya bagi saba. Keupeue saba? Inna zalika min azmil umur. Ngat trok lam syeuruga. Ha, sabab tanyoe duek lam donya nyoe kan, adak barangkaban beureukat itu teutai tanyoe teuingat keu syeuruga nyan. Maka meunyoe teukeudi peureulée kata nyan, tinggalkan nyang geuyue tinggalkan. Jangan mencintai dunia berlebihan, karena ureuëng lalée ngon dunia akan terbenam dalam neraka. Han seulamat ateueh tutoe siratal mustaqim, han seulamat tanyoe tawoe dalam syeuruga meunyoe tanyoe lalée ngon dunia. Allah Taala neupeugah, "Wa mal hayatud dunya illal mata'ul ghurur." Siapa yang tertipu dengan dunia, maka orang itu akan terbenam dalam neraka. Bék roh tanyoe syara meutuah. Seumbahyang raya, étna raya seumayang. Lagée tapeugah bunoe, Nabi Ibrahim geumeudoa, "Rabbi ja'alni muqimas shalah wa min zuriyati." Ya Allah, neupuroh lôn ureuëng jaga seumayang dan aneuk lôn beuitem peubuet seumbahyang, ya Allah. Rabbana wa taqabbal doa. Ya Allah, peue nyang lôn, Rabbana wa taqabbal doa. Ya Allah, ya Tuhan lôn, neuteurimong doa lôn, neuteurimong doa aneuk lôn. Nabi sendiri teungku lagée nyoe geumeutawasul dengan Allah. Apalagi geutanyoe ureuëng biasa. Semoga geutanyoe dalam hidayah Allah, semoga geutanyoe dalam maunah Allah, semoga geutanyoe geusayang lé Allah Taala uroe ngon malam, beuna geutanyoe dalam keubeunaran, beuneupajoh geutanyoe lé Allah Taala bak buet keujahatan, dan beuistiqamah ureuëng syik, ureuëng syik meutuwah. Payah tameumeudoa-meudoa, tanyoe beuistiqamah dalam mencari kebenaran. Bagaimana caranya? Fokuslah untuk mencari ilmu agama, bék piléh-piléh teumpat, ateueh nama geupeubeuet disinan ilmu nyang menyangkut dengan ilmu fardhu ain, maka silahkan hadir. Jeuet ngon han jeuet kon tugaih tanyoe. Tugaih tanyoe jak, keu jeuet nyan Allah Taala nyang bi. Peue makna jeuet? Ék tapeubuet lagée tabeuet. Kiban cara? Nyan bak droe teuh lom geuh. Bék lé tamaksiet, bék lé tabiarkan keuluwarga tanyoe dalam bermaksiat. Wallahu a'lam. Bah lôn baca. Ha, sabab na peutanyaan nyang hana jeuet tabaca inoe. Ha, paké ureuëng-ureuëng lé tabaca. Ha, nyang phon na ubat bak Abiya keu ureuëng nyang hana seumayang. Na. Pakon hana? Putra ubat. Hai ureuëng hana seumayang, parang. Nyang keu nyan ubat. Oh, nyang kon nyan. Kiban cara lé bék lé tatinggaikan seumayang. Bék lé muwét-wét tanyoe bak tinggai seumayang, takada lé, tinggai lé lom, ka meunan sering. Ngak bék lé meunan-meunan baki. Oh, na cara. Insya Allah, meunyoe fokus geutanyoe deungon putra nyang tacita-cita untuk tamong dalam syurga, bék trôt geutanyoe dalam neuraka, insya Allah Taala bisa. Aqimis shalah, peue kheun, qu anfusakum wa ahlikum nara, jaga diri, bék rhot dalam neuraka. Kiban cara ngak bék rhot dalam neuraka? La ta'kulul haram wa li ahlikum. Jangan makan yang haram, jangan minum yang haram. Jangan berikan yang haram itu kepada keluargamu. Kenapa? Karena meunyoe teukeudi tabiet nyan meudarah gapah deungon darah, ata hareuem meulengket ngon darah, brat geutanyoe meuriwang bak thon. Ngak bék lé tinggai-tinggai seumayang, nyan payah tapaksa. Taingat, beumacam-macam cara ingat. Macam modern kuingat, tapi teutap tuwoe ku cit. Nyan peuki lé. Na seutôt lôn meusigoe minggu. Pakon Nabi ya, meunyoe hana seumayang keuneuk pupok bak jalan. Artinya nyan payah tapaksa droe keudroe teuh. Jujur geutanyoe deungon Allah. Seumbahyang nyoe tiang agama. Meunyoe hana taseumayang, berarti reuloh agama. Man ngat ék taseumbahyang nyan, ngat ék takada bék lé tinggai bagi. Neujak beuet syedara meutuwah sabe-sabe. Karena ngon tajak beuet nyoe, geutanyoe akan gadôh keujahatan lam badan. Tapi, jangan sering-sering bermain-main dengan yang geularang lé Allah. Meunan lah leubeh kureueng. Nyang keudua, tulông Abiya bri motivasi keu pemuda Peureulak nyang sedang melakukan jamaah suboh. Ka uroe nyan ka lôn peugah, na geujak meureumpok ureuëng nyoe ngon lôn na padum-padum goe. Dan euntak ngon uroe nyoe, lôn mantong terutang dengan pemuda pencinta suboh. Dengan pemuda pejuang suboh, euntak ngon uroe nyoe lôn mantong terutang. Andai kata hana gabuk-gabuk keu lôn woe, insya Allah, lôn sendiri keupingin, lôn keuneuk jak kalon aneuk-aneuk muda, pencinta agama, aneuk muda, pembela sembahyang suboh. Sabab suboh nyoe brat that, Teungku. Toh tanda ureuëng geujaga lé Allah. Ureuëng nyang ék geujaga seumayang suboh nyan, ureuëng nyan dalam penjagaan Allah. Peue takeubah man, Teungku? Leubeh-leubeh jamaah. Leubeh-leubeh seumayang jamaah. Nyan lé geutanyoe meulawan segala bentuk keumalasan nyang keu bak suboh takalon. Nyang ka neupeubuet lé ureuëng droeneuh, hai para pemuda. I kamoe ideh Bireuen, kamoe cok cuntoh bak ureuëng Peureulak. Nyan biet-biet, Teungku, lillah kamoe peugah. I Bireuen tapeuudeb udeb na, udeb-udeb meuté keudroe. Udeb lé meuté lé. Nyoe ka mulai lom. Nyoe ka bergerak lom. Keu kamoe payah neumeudoa lé ureuëng droeneuh. Meunyoe ureuëng droeneuh, sang ka leubeh doa. Sabab soe-soe nyang trok neumeudoa, that jai ka ureuëng meudoa. Nyoe ilôn ka payah lôn lakée doa bak ureuëng droeneuh. Brat Teungku, peue lom buet seumayang suboh jamaah lom. Na brat seumayang suboh nyan? Brat. Peue lom jamaah, awak dayah lam kulah ié nyang bék tameulam meuseujid. Item lôk lam WC, padahai lam WC nyan kan teumpat ék, pi mangat Teungku. Sabab pakon? Paih ngon Iblih. Nyoe nyang susah tanyoe nyang gohlom ék beudôh. Maka lé geutanyoe nyang geujak peugoe nyan, bék weueh neuh, bék beungéh neuh, bék kajak ganggu ulôn. Jamaah nyan sunat. Ka lheueh geukheun lagée lé Buya Hamka, "Kalau kamu ingin melihat tanda-tanda orang ikhlas dalam beriman, lihatlah salat subuhnya bagaimana." Meunyoe neuk kalon ureuëng meuiman, kalon watée suboh. Meunyoe kalon ureuëng Islam, kalon beungoh uroe raya. Nyan keuh nyan. Awak Islam nyang beungoh uroe raya meusidroe tatinggai. Na nyang tinggai, mahom lé agama peue ka. Oh, Islam dit, karena hanjeuet geujak. Artinya, membenarkan iman, menetapkan iman lebih susah daripada menampak-nampakkan dalam Islam. Meunyoe puta filem peuhi-peuhi droe lé Islam, nunggu beurangkajan até. Tajak bak teumpat hana ituri lé ureuëng, tapakée baju jubah, pakée surban, pakée rida, hua-hua bom tabah, seb mai na ureuëng com jaroe. Ha, seuôn kupiah beupah, tapi bék inoe ipeurlak, ituri itu. Meunyoe taseuôn ipeurlak, ikheun lé ureuëng. Ha, kamoe kupiah, ha? Hai kiban tapeugah man tanyoe, ureuëng meungon ngon teungku. Ureuëng meungon ngon teungku, kon teungku. I teungku, kupiah teungku lhok, kupiah landok dua. Ha. Artinya nyan keu jaminan. Insya Allah Taala, adik-adik, para pemuda dan para pejuang subuh, semoga Allah Taala selalu saja memberi pertolongan, beugalak tanyoe keu seumayang, ngat maté teungoh seumayang. Karena teudeungoe-deungoe berita, na ureuëng meuninggai teungoh sujud kah? Pakon sampai kejadian lagée nyan? Mandum tanyoe hawa teuh meunan. Padahai baru-baru uroe seumayang. Tapi maté lam seumayang tanyoe. I ureuëng nyan dari manyak gah hana geukeubah. Karena orang mati biasa di atas kebiasaan-kebiasaan yang disenangi oleh hatinya. Indang teuh maté tanyoe teungoh. Pat nyang biasa até tanyoe aman. Nyang keunan meuninggai teuh. Nyan ka lheueh geupeugah alamat. Beumeuninggai tanyoe bak beuet teungku. Beumeuninggai tanyoe bak taseumayang, beumeuninggai tanyoe bak taibadat. Bék meuninggai geutanyoe bak teumpat nyang memang teumpat nyan hana geupeugah intang nyan lagak. Ha, tausahalah tameungon-meungon. Yang selanjutnya, apakah hukum pedagang berjualan rokok terhadap para ulama yang berpendapat haram? Umpamanya ka keunong droe ku. Teulah ku baca. Memang nyoe ka ipulop pungop lé awak nyoe. Memang teusilap dah hana meujan. Jadi, meunyoe teukeudi tapeugah rukok nyoe jeuet piep, santai lôn, lôn bela-bela droe. Nyang jeulaih rukok nyoe hana gét. Man sesuatu nyang hana gét pakon sitagieng teungku-teungku ya. Han glah-glah geuh. Bahkan nyan makin tiga geutarik, makin iteubiet surah. Ha? Lhok geutarik, lhok surah. Dua geutarik, dua surah. Hana rukok, gadôh surah. Nyoe óh watée ka meunoe teungku nyoe na peundapat maséng-maséng. Nyoe bék tanyong bak droe, ku han kuteungoh peugah. Ha, nyang hanjeuet-hanjeuet teuh laju. Sabab meunyoe teukeudi bit that kupeugah meunoe, kupeugah meudeh, nyan droe ku hase kuwoe mudi. Pakon geuhambo teuh lé abu. Ya abu ka lheueh geupeugah. Meukeue-keue aju, meukeue-keue geupeugah. Ha, nyan langsong aju geupeugah. Hana rencana piôh, preh meuninggai. Ha. Teuma meuseutôt keudeh na peugah, "Ih, meuninggai kan gara-gara rukok." Tantang ka tabeuet, nyang keuh bah salah bék tapeugah. Ha. Neumeudoa lôn beu ék kukubah. Keu droe nyang ka ék neukubah, seulamat, sukses droe. Ha. Teuma ureuëng nyang piep rukok nyang geupeugah, "Payah piep rukok, pakon ngat seb oksigen utak." Mang ka peunteng mubai kah? Pulang lewat nyoe peungah pakai-pakai masker, han seb oksigen lam utak, stroke tu. Nyan bak ureuëng nyang piep ku, nang keujeuet peundapat maséng-maséng. Man huköm peubloe bagi kali tuléh. Kali tuléh bak bloe rukok, dilarang menjual rokok untuk anak di bawah 18 tahun. Bermasalah berarti. Nyoe nyang payah tatanyong, kiban cara awak peubloe rukok keu aneuk miet SMP, nyan nyang payah drop. Meunyoe ureuëng syik geutanggong jaweueb keudroe geuh. Ha, nyang bék roh tanyoe ureuëng peuulok-ulok agama. Ha, nyan keusalahan. Hai meunyoe bak ureuëng nyang ka geupeugah hanjeuet piep rukok, geupeugah, nyan bakong rukok nyan jeuet daripada ié Iblih. Hana tadeungoe pih. Insya Allah Taala, lé geutanyoe muphom. Mana yang lebih baik untuk dirimu? Sabab tajak bak dokto, na ureuëng nyang yue piep rukok. Droe bék sampoe hana piep rukok. Nyoe hana piep rukok, toe meuninggai peugah. Pakon? Nyan kolesterol droeneuh ka idong bak jantong. Man bagi cara teut ngon nikotin rukok, ka payah piep nyan. Phon geupiôh ngon sehat. Dudoe ka sakét. Mai droen kiban biya, idroe kuhom hana kutu'oh, hana kupareksa-pareksa sabab. Ka. Yang selanjutnya, bolehkah di atas tanah kuburan hampir 100 mendirikan bangunan? Nyoe hampir 100 buah, 100 meter. Hana habéh meutuléh, ha. Bolehkah di atas tanah kuburan hampir 100 mendirikan bangunan? 100 tok meutuléh, 100 buah. Hana muphom. Nyoe payah tanyong ilée sigoe treuk bak ureuëng teumanyong. 100 thon. Oh, 100 thon hana meutuléh. Ha, karena kupeugah 100 meter aku. Ijih tanoh kuburan nyan bék ku nyang ubé buet. Walaupun seulama 40 thon na sidroe, na saboh kuburan, ka 40 thon gobnyan na dalam alam barzakh nyan. Nyan geupeugah jeuet kueh bak thon. Lagée keujadian bak kuburan-kuburan nyang na idéh di Meukah, nyang na idéh di Madinah. Cuman boh peue tajak karat teungku di ateueh jeurat nèk teuh. Peureulée keudè teuh saboh muka treuk, tapinah bak ateueh jeurat Abusyik teuh. Teukeudi meunyoe jeuet teungku kan, nyang kureueng aja. Hana adab. Walaupun hai meuhana payah preh 100 thon, 40 ngon jeuet. 40 jeuet tanom ureuëng laén. Man teukeudi na tuleueng tinggai bacut sapat, geupeumeukléh, geupeuduek beugöt. Nyang bék inan bak teumpat that ataupun bak teumpat that nyan keuh. Karena selama 40 thon nyan tulang beululang secara adat nyata nyan ka abéh. Man geupeugah na tangkurak nyoe, tangkurak jih hana abéh goe, nyan ata nyan, karena hana deuh lé sapeue, ka tinggai tuleueng nyang ka maté, thum-thum jih ka abéh gadôh, meumubée pih hana lé, sapeue-sapeue hana lé, geucok geuyue balot beumeukleh, geuyue peuduek jeuet kueh laén. Man tapeudong bangunan di ateueh tanoh kuburan, nyang usia kuburan nyan ka 100 thon, bahkan leubeh, ék jeuet, ilôn han kujeuet. Pakon han jeuet, kok iteubiet burông. Minta tanoh-tanoh laén teuh. Teukeudi meunyoe jeuet bék meuhi that bulu. Untuk mita donya tanyoe tapinah jeurat-jeurat gob. Peue budok akai teuh. Nyan hampa. Nyan Nabi akan huköm neujaweueb. Hai huköm ka lheueh kujaweueb. Jeuet. Tapi meunyoe kubu ulama, atheng. Atheng barang-barang ho. Maka, kok cukôp jengkôi. Na tadeungoe, na keujadian, biko-biko peutah jaroe. Sabab ureuëng alim, ureuëng alim kiban hi dalam pandangan syariat. Al-alimu hayyun ba'da mautihi. Ka meunan meutuléh lam kitab alim ta'alim, ureuëng alim adak ka meuninggai mantong udeb geukira. Nyang udeb ileumèe lah, lagée tanyoe beuet-beuet bak asoe kitab. Ha, nyan keuhormatan. Oleh nyan selanjutnya, apakah diterima ibadah seseorang hamba sebelum bertobat dari dosa besar? Geuteurimong. Nyan ibadat nyan nyang keu nyan taubat. Taubat nasuha kiban lé taubat nasuha. Taubat nasuha nyan, Bu, nyang peurtama tanyoe até takheun istighfar, nyan beutrok lam até teuh. Nyang selanjutnya, watée tanyoe tataubat, syarat ngat rhot bak taubat nyang beutôi, cabot rindu kepada dosa sepanjang masa. Bék na lé hawa peubuet dosa. Meujanji ngon Allah Taala han tariwang lé. Beutayakin taubat geutanyoe nyan geuteurimong lé Allah. Barokon hana taseumayang, nyoe ka taseumayang, ka tataubat. Barokon geutanyoe na keujahatan, uroe nyoe ka tapeubuet keubaikan, nyan ka taubat. Tapi taubat nyang beutôi, nyang geukheun nasuha, menyesal, di mana ada yang pernah engkau lakukan itu tak boleh, meunyoe ngon ureuëng, jak lakée meu'ah. Meunyoe na ata gob, jak pulang. Hana ngon pulang, jak meujanji keumbali. Jak peugah pajan pulang. Ék geuteurimong ibadat ureuëng nyang geuibadat sigohlom geutaubat nasuha, geuteurimong Teungku. Teuma ék jeuet nyan geutaubat. Hai meunyoe barokon salah uroe nyoe ka geubuet keubaikan, nyan keuh nyoe gobnyan ka geutaubat. Man taubat nyang beutôi bagi kembali kepada jalan yang benar dan tidak mengulangi kepada apa yang salah. Yang dulu pernah salah dan perlu diperbaiki, maka secara jujur lillahi ta'ala, jak perbaiki. Lakée meu'ah. Ha, nyan sama lagée geupeugah beuh. Desya rayeuk ureuëng nyang tanggong jaweueb ngon keuluwarga han geutanggong jaweueb agama. Sidroe ayah geuteubiet geubeuet droe geutok, aneuëk ngon peurumoh nonton sinetron di rumoh. Jeuet isapu atan. Nyan dayus, dayus nyan desya besar. Man jak ibadat gobnyan na geutueng lé Allah, geutueng. Man pakiban hi, meunyoe teukeudi hana geutaubat, pahala nyang gobnyan dapat tidak dapat menutupi desya. Meunyoe bandengan laén, ureuëng neusyut ngon lakoe. I lakoe nyang tiek-tiek boh peurumoh geukheun dayus. Ureuëng inong nyang bantah-bantah lakoe geukheun neusyut. Tiga geuteubiet, geukira keu neusyut, teubiet nyang biasa tadeungoe. Teubiet hana izin. Dalam kitab Uqudul Lujain ataupun Jawaqit geupeugah, 44 uroe, 40 uroe, 40 malam, hana geuteurimong seumbahyang lé Allah. Geuseumayang na ureuëng inong nyan, geupeugah han geuteurimong. Pakon hana geuteurimong? Peue hana sah? Sah, na geutui seumayang, geupeuke leukom, tutôp aurat, geuhadap kiblat, hana geuseumayang keu barôh, hana geuseumayang keu timu. Makna jih peue? Walaupun engkau beribadah selama 40 hari, sekali kamu keluar daripada rumah suamimu tanpa izin, tanpa izin suami yang sah, maka 40 hari, 40 malam kita beribadah untuk Allah, Allah neupeugah, han tutôp desya ka teubiet jih, desya jih han itôp lé pahala 40 uroe 40 malam. Nyan ban raya. Na ureuëng kheun, nyoe peutanyaan nyoe mungken na ureuëng kheun, peue ka kajak beuet, meunyoe modern desya akah na ulangée jih kajak. Hana peue kajak peubuet nyang han sah. Na peue ka seumayang nyang modern-modern kah. Meunyoe teukeudi modern kah seumayang, hai bék i seumeujid nyan kajak. Keudéh u Meukah ka seumayang ikeue Ka'bah, han geutueng cit lé Allah. Boh pané nyoe meunan. Kon. Han jeuet meunan-meunan, dah han geubi peugah lagée nyan. Allah Taala tidak pernah menolak yang namanya kebaikan hamba. Cuman lé geutanyoe taperbaikilah bacut-bacut. Insya Allah, dengan keyakinan geutanyoe bacut-bacut nyoe tapeubuet bacut-bacut, aman. Ha. Lagée lom desya nyang raya, han itôp lé buet ibadat apa saja. Ureuëng mita péng ngon ata hareuem. Hareuem total. Tapi gobnyan péng nyan geumeuseudeukah. Tiep keureubeuen teuh uroe raya. Bloe jih uroe raya aneuk yatim. Nyang geupeugét buet-buet nyang geugalak dalam agama. Péng murni hareuem. Ék na pahala keuh geubantu ureuëng gasien, geubantu nyoe, bantu jih. Hai atas nama bantu ureuëng gasien ataupun bantu nyang geuyue bantu, inoe i donya nyoe teungku na pahala. Artinya na keubaikan. Kiban cara nyan pulang bak Allah. Kadang-kadang balasan Allah Taala sehat badan. Meunyo awak meukat sabé hana idrop ilée lé peulisi. Nyan pahala teungku. Pulang mi meukaui. Ijak sah bak aneuk yatim, ka meudoa aneuk beulewat. Han tabloe tangieng barô. Ibeudôh dong meudoa, bit lewat. Hah? Keubaikan. Geujeuet. Tapi Nabi geupeugah, ureuëng nyang mita usaha dengan péng hareuem, dia berinfak di ateueh jalur yang baik, dia mendapati balasan baik di sisi Allah inoe lam donya. Walakin yaumal qiyamah, singoh uroe kiamat bagi. I donya nyoe teuka ata meunan. Uroe kiamat bagi, yadkhulun nar khalidina fiha abada. I donya meurumpok pahala teungku, uroe kiamat asoe nuraka. Nyang keu nyan awaknyan. Pahala na nuraka tamong. Ha, keupeue teuma? Pahala dum. Nuraka cukup lhok geukeubah. Bék, hana payah. Keupeue kaya that, gét that akai, meunyoe ujong jeuet keu asoe nuraka. Semoga nyang tapeugah nyoe na rahmat, na manfaat bagi pribadi lôn tuan dan manfaat keu geutanyoe banmandum. Ila hadratin Nabil Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi ajmain. wa ila malaikatillahil muqarrabin, wa ila arwahi abaina, ummahatina, wa li ajdadina, wa li masyayikhina, wa li jami'il mu'minina wal mu'minat min ummati Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Syai'un lillahi lahum ajma'in alaihim. Al-Fatihah. Warahmatullahi, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Di mana ada kekurangan dan kesilapan, lôn mohon bak gurée-gurée banmandum, kadang na silap bak lôn peugah, bak meutaju-taju, kadang-kadang bak hék-hék teuh, hana paih bak lôn peugah. Nyoe bék salah geutanyoe bak tapeubuet, neutanyong-tanyong keulayi gurée, bak gurée dan geutanyoe mandum seumoga istiqamah. Leubeh dan kureueng lôn tuan lakée meu'ah, doa, izin beurayeuk, lôn lakée izin. Maka nyoe hana seumpat tameu'ah, kon han lôn tem nunggu, nyoe tamaklumi dan nyoe ka lheueh tameu'ah, kon hana lôn tem. Sabab nyoe meunyoe teukeudi tameu'ah sidroe, dua droe, lhée droe, paki ngon ureuëng nyoe, paki ngon ureuëng jih. Dan lôn harab bak ureuëng droeneuh, bék sampai hana mangat até neuh. Sampai até geuti Abiya, tiga han geuti meu'ah, lôn tem insya Allah. Teutapi lagée lôn peugah bunoe, lôn peugah trang-trang lagée nyoe supaya bék na nyang teusakiti peurasaan ataupun na weueh peurasaan. Tanyoe hanjeuet tameuudeb hana mangat peurasaan gob. Jadi bék neupeu-utang lôn, bék neupeubeuban lôn, bék neupeugah pulan, bék neupeugah pulen. Nyoe ka trok, ka lheueh tameurumpok siat, di mana ada kekurangan dan kesilapan, teukeudi meunyoe hana tarumpok meu'ah bak malam nyoe, insya Allah tamumat-mat jaroe bak watée nyang laén. Kan jeuet meunan? Amin ya rabbal alamin. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ucapan terima